Piali, piali no, no, noyolikniwa, kenijki nitztoque pani tiotlak, namantzi nika tiontlahtose, huan ni tohuampoyohua, huan kino hueyi tlajpaloli nopeka tlen techmahuisoa, tlen techita pani tiotlak, nopeka ipan nechicoli se ome tlahtoli, huan namantzi pani tiotlak timati onka se amatenotzalistli, so se tenotzalistli kampa momachtiani, huan tlamachtiani namantzi nika panose tikinkaquise tlechque kichijtinemi, tlechque hueyi tekitl nika kiconantoque, huan kino timati pani tiotlak nika titztose, tiontlahtose, huan tlacajya nopeka kineki tlahtlanis, huelis tlajcuilos nopeka ipan ixayacamochtli, huan yolicatzi nika tinankilihtiase, huan nojia momachtiani, huan tlamachtiani mechnankilise. Huan kino pani tiotlak nohuampoyohua nomasolikniwa, nika tiyolpaki huan tikontlajpaloa temachtiani Rafael Nava Vite, hueyi tlajpaloli huan nojia hueyi tlamachtiketl ni tomasehualikni, xitechoualtlajpalo temachtiani. Piali, piali, nimechtlajpaloa ika miak yolpakilistli ipan itona, ipan itiotlak, huan nika timechonkamauilse tlachketl pano pani maestría ipan totlahtol iuan tonemilis, ika Castilla tlahtoli tiquilía maestría en lengua y cultura nahua. Ya ni timechnextilise, tinextise se tlanonotzalistli convocatoria tlen pehuas ipan xiuitl 2022 huan tlamis ipan 2024, huajca kuali xitlakakikan pampa timechilhuisis miak tlamantli tlen ipati. Huan nohkia kenijki mojcuilose, kenijki momachotise. Sa ya inon nimitzonilhuia huan nikanij timokamauiltiase yolik, tinextise ni tekitl tlen mochiua ipan Universidad Veracruzana Intercultural de ni nikan Jalapa, Veracruz, pero ni maestría mo tlapoa neka ka Sierra de Zongolica, quilía grandes montañas, huey tepejme, tlen altepetl Tequila, Veracruz, nipayo. Tlaxquitoque. Mitztlaskamatilia mia Victoriano, pampa intechpahuilia nikani ma tinexticas ni tekitl tlen mochiua pan Universidad Veracruzana Intercultural. Tlaskamati miak. Tlaskamati temachtiani Rafael, nojia tlapaloli neka tlen itztoque toyolikniua neka Huautla altepetl, Huexotla, Tlapechco, nojia neka Xochatipan, Benito Juárez, Chicontepec, nojia Ilamatlán, Zonte, miak neka itztoque tohuampoyohua, nojia neka Platón Sánchez, huan nojia neka tlen itztoque Tamalín, neka itztoque soki Tomás Hualikniua. Nojia nika nikontlapaloa temachtiani Daisy Bernal Lorenzo, tlamachtijketl neka ipan Sierra Totonacapan, neka sede Espinal, huan kino tlajpaloli. Pues bienvenida, estimada maestra, profesora Daisy Bernal Lorenzo, esta tarde, profesora de la UBI. Saluditos, estimada maestra. Muy buenas tardes, muchas gracias por el espacio. Pues vamos a estar aquí compartiendo la convocatoria 2022-2024 de la maestría ipan totlahtol iuan tonemilis. Muchas gracias. Saludos a todos. Tlaskamati, tlaskamati, nohkia Daisy Bernal, ya neka itztok ipan el nigromante, neka ipan se altepetl itoka Playa Vicente, Veracruz, huan kino yolpakilistli neka tlahtoa nohkia chinanteco, mazateco, nohkia itztoque ya tlahtoa huan kixmati nohkia tikilian zapoteco. Huan kino tlajpaloli neka tlen techmahuisoa huan tlen techitase ni tiotlak. Nikotlajpaloa nohkia tlamachtijketl Luz de los Dolores Méndez, kena huan kino se hueyi tlajpaloli xitechonhuatlapalo. Panolti nochte, nikan ne ni momachtihtok notoka Luz de los Dolores Lara Méndez, ne nimomachtia itich hueyi tlamachtiloyan UBI, tlen powi nikan itich inin hueyi altepetl nepa Tequila, tlen huehueyi tepeme, ompa nimomachtia ika nochten nikan kateh tomachtianime, Daisy, maestro Rafa, maestro Toño, maestra Angélica, maestro Malaquías, tlen miak techyolchikaua totlahtol ma tijyolevaga, amo ma tikilkauaka, iwan amo keman ma miki. Tlasojkamati. Tlasojkamati temachtiani huan nohkia tlamachtijketl temachtiani Luz de los Dolores Méndez huan kino Lara, tlasojkamati nohkia nika se tomaseualikni nohkia ya itoka Rogelio Hernández Rojas, kaniti nemi, kaniti yetok, xtechonhualtlapalo. Piali temachtiani Victoriano iwan nochtin noyolikniuan tlen axkan nechonkaki, ne notoka Rogelio Hernández Rojas, noaltepe itoka Rafael Delgado, nikan annimechtlajpaloua nochtin namejwan tlen axkan antechkakiskej, Nikan kate no notlamachticaban, iwan noihki noyoliniwan tlen nikan tiestoque, se hueyi paquilistli kampa nochtin aki axkan itech inin tiotlak techonita noso techonkakiskeh, niyolpaki miek satepan axkan nikan tiolochotoque. Miek paquilistli noyoliniwan. Piali, kuali tiotlak. Piali, kuali tiotlak, Chicahuatica panolti, neka pan Ahuilizapan, Orizaba, kena Ahuilizapan altepetl, huan kino, huan nohkia nikontlapaloa Temachtiani Santos, Carvajal García, neka nohkia tekipanoltok pan ubi, huan kino neka nikompanti chicueya, se kipia se chicueyi tonal, neka nikompanti neki pan tequila, san amo tikonike tequila, san pan nopa altepetl tinemito. Cualtito, huan kino Norma Cuadra Tzitzingua, nohkia hueyi tlajpaloli, tlahtoa mexicano, huan kino ika yolpakilistli, nika xitechonhualtlajpalo. Chicahuatica piali tlamachti Victoriano, nipake axka inin tonale nika otimolochoque, ne nichanchiwa nika itich altepetl Tequila, nitikipanowa iwan koneme ne itich se altepetl tlen itoka Tetecochco, ne powi itich altepetl Atlahuilco. Axka itich inin tonale nipake uan nikintlajpalowa nochi tlen axkan techita, uan imehua imojuanti, toyolikniua, axa sekixpantis inin tlanonotzalis convocatoria tlen kualtis momachtiskeh nochte tlen kinpaktia tlapowas náhuatl, itoka maestría ipan totlahtol iwan tonemilis. Tlasojkamati tlamachti. Tlasojkamati uan kino nika tistoke pani tiotlak uan timati onka se hueyi tekitl tlen nika kiyekana ni tohuampoyowa, tomasoalikniwa, nohkia tlen nika mexikatlakame uan mexikasiuame tikihtose, uan tlawel moneki ma timatika tikixmatika kenijki totlahtol, moneki tichikawiltise uan hueyi tekitl moneki ma mochiwa, pampa ijkino nohkia welise tojuanti ke se timoyolchikaua, uan nohkia moneki miak tlamantli ika totlahtol, tikihtose titlajkuilose, tiamatlalise, miak tlamantli tlen toixtlamachilis, uan kino san namantzi nineki nikontlalis se tlamahuisoli, kampa welis imojuantin, kampa imojuantin kihtoan, kenke moneki ma mochikawili ni totlahtol, pampa timatij ipan miak pilaltepetzitzin, amo ihuikal eltok tlahtoli, uan pampa seki politika, uan tojuantin ixkana ya nopa tinekiskia ma pano, pampa timatij totlahtol moneki ma mochikawili uan ma yolto. Nikontlalis. Maestría ipan totlahtol iwan tonemilis techpalewia ma sekichikawili tonahuatlahtol, tonahuatlajkuilolis, tonahuatlayejyekolis. Notlachialis nipan inin tlamachtilistli, ma techyolchikaua kan tehuan titlamachtia, ma techyolchikaua kan tehuan timotikipanoua iminwan koneme, iminwan tetatame, uan nohki ijkon kuali tehuan titlamachtiskeh, kuali tehuan tikinnextiliskeh in kokone uan tetatame ke inin totlahtol kipia miak ipati. Inin sepanixmachilistli tlen nika maestría tiksepanixmati, axan inin tonali uan ik toyekapanemilis, ijkoni tiksepanchiuaskeh, ijkoni monekilia ika inon chikaualixmatilyotl, ompa uelika moxexeloti, kampa satepa mosentiliti, ijkuak tlen inon tikijkuiloua satepa tikual nahuapoua, tikxteixpantia, uan okachi timosepanpaleuia. Pan tomaestría tikahsis tiknextis se tlamachtilnechikoli kampa wel mitzkakiskeh, kampa wel kiseliskeh monahuatlahtol. Tla tikpia se moyolnekilis, Nesi se video. moyolnonotzalis in tikueyilisneki, tikiskaltisneki ika tlamach- Kuali uan quiero namatzi nika sampa niktlalis nitlamahuisoli, uan ijkino achi kuali moitas, oka ksepil kualantzi ika inin tepostli, san namantzi sampa nikontlalis. Maestría ipan totlahtol iwan tonemilis techpalewia ma sekichikawili tonahuatlahtol, tonahuatlajkuilolis, tonahuatlayejyekolis. Notlachialis nipan inin tlamachtilistli, ma techyolchikaua kan tehuan titlamachtia, ma techyolchikaua kan tehuan timotikipanoua iminwan koneme, iminwan tetatame, uan nohki ijkon Kuali tehwan titlamachtiskeh, kuali tehwan tikinnextiliskeh in kokoneh uan tetatame ke inin totlahtol kipia miak ipati. Inin sepanixmachilistli tlen nika maestría tiksepanixmati, axan inin tonali uan ik toyekapanemilis, ijkoni tiksepanchiwaskeh, ijkoni monekilia ika inon chikawalixmatilyotl, ompa welika moxexeloti kampa satepa mosentiliti, ijkuak tlen inon tikijkuilowa satepa tikual nahuapowa, tikxteixpantia uan okachi timosepanpalewia. Pan tomaestría tikahsis tiknextis se tlamachtilnechikoli kampa wel mitzkakiskeh, kampa wel kiseliskeh monahuatlahtol. Tla tikpia se moyolnekilis, se moyolnonotzalis tikueyilisneki, tikiskaltisneki ika tlamachtilyotl, nikan mitzpaleuiskeh ma ihkon mochiua. Yetokeh tlakameh, siuameh, temachtihkeh iuan momachtihkeh tlen tlatlaman intlayejyekol ika timochikawas. Tikixmatis miakeh temachtihkeh tlen nahuatlahtowah, sekimeh masewalmeh, sekimeh koyomeh, noihki kemanian seki temachtiani masewali maski amo nahuatlahtowa no kipia ipatio itlahtol. Nochimeh innikan temachtiah, tlauel techpaleuiah, iuan tlakamatih. Melauak kuali inyolo in tlakameh, in siuameh, itech maestría, chikauak tekititokeh. Inin tlamachtilis mochihtok nehnelia ika nahuatlahtol, pampa moneki tikipatiliskeh tonemilis, toixtlamachilis iwan totlaneltokilis. Yeka ipan inin maestría moneki nochipa titlahtos ika tonantlahtol, keh nopa miak tlamantli tikintemos iwan tikinixmatis. Nohki okse welika techmaka nohki inin maestría ma san yehua tlamachtilistli, tlakuilolistli, nohki techmaka ma tikiyikoti, ma tikiyikoti niminwan konemi, ma tikiyikoti kenik tehwan kuali tikchikawaskeh inin tlahtoli, inin tikitl tlen tehwan yotikpewaltihkeh. Axan nohki tlen okse techmaka inin maestría, ma timoyolmayanikan, ma timoweyimatikan, ma tlen tehwan tikmatih, tlen tehwan technextilitokeh tokolwan, ma tikinmachtikan okseki, ma tikinpanoltilikan non tlamachtilistli. Nika maestría moneki ximomachtiki kampa miek ixtlamachilistli kualtzin tikixmatis, miek yolnekilistli tikahsilis, inin ixtlamachilistli nikan amo timoxixikos, nikan inauak altepemeh, inauak kuahyo, inauak altepetlakameh, tlen ika miek yolnekilistli inon toltekayotl, nikan motlatihtok, mochikahtok, tikmatokeh mitzpaktis, uan satepan tonahuatlahtol ik nowian tiksemanas, amo ximoxixiko. Itech inin semanauaktli amo kanah tikahsis se tlamachtilistli ika nahuatlahtol, ikinon moneki timoyolewas timomachiotis. Kaltlamachtiloyan Universidad Veracruzana Intercultural, iban maestría, ipan totlahtol, iban tonemilis, mitzchia ika miak pakilistli. Cuando el pescador le reza a la luna del verano y a la luna del verano, cuando el pescador le reza, cuando el pescador le reza a la luna del verano. Cualtito, Juanquino, Namantzi, tiquitaque, inin tlamahuisoli, Juanquino, Temachani Rafa, xitechonpowili, keniji tlacatqui ni, keniji inquiyolitije, nojia Temachani Daisy, si nos pudieran dar el contexto de cómo surge esta primera maestría en la lengua náhuatl, totlahtol iuan tonemilis. Gracias, maestro Victoriano. Bueno, pues voy a platicarles un poco sobre el contexto histórico de cómo surge la maestría. La Universidad Veracruzana Intercultural siempre ha estado como muy preocupada por ampliar su oferta educativa y ya pues teniendo ya muchos años de caminar por las regiones interculturales de Veracruz, pues hemos tenido mucha presencia de nahuablantes, tanto estudiantes y bueno, docentes también que han estado trabajando en las UBIs, y ha habido una larga experiencia en cuanto al trabajo con la lengua náhuatl, pero también de investigación. Y por otro lado, el hecho de hacer un trabajo de diagnóstico que diera también un poco más de información acerca de la viabilidad de una maestría completamente en náhuatl, Pues respondía evidentemente a que teníamos las condiciones para poder ofertar, trabajar en un diseño curricular de esta naturaleza. Surge así entonces en 2015 la propuesta de hacer un diagnóstico que nos tomó más de un año para poder tener un trabajo sólido en cuanto a resultados. Y pues bueno, la Universidad Veracruzana, estamos dentro de la Universidad Veracruzana, y pues contamos también con profesores que también son investigadores, son estudiosos del náhuatl, hablan el idioma náhuatl y aparte, bueno, la UVI tiene pues ya gente formada en ese sentido, en el enfoque intercultural, interlingüístico y de investigación vinculada. Eso hace que entonces dé sentido a nuestra propuesta de trabajar propiamente en un programa con pertinencia lingüística y cultural, respondiendo también a estas políticas educativas por la cual también surge la UVI desde sus inicios en 2005 por ofertar programas con pertinencia, ¿no? Es decir, que los programas que surgen en la UVI responden a esta pertinencia social. Hay estudios que se hacen y es así como también nosotros vamos en esa misma línea buscando un trabajo que vaya consolidándose, que vaya fortaleciendo el trabajo de los idiomas originarios. Y bueno, un poco la apuesta también de que sabemos que hay profesionistas no solamente en la UVI, sino también en otras entidades de la propia Universidad Veracruzana, pero además en otros estados de nuestro país que también tienen población nahuablante o por cuestiones migratorias que también se van formando profesionistas con nivel de licenciatura, pues la apuesta era un poco trabajar hacia un nivel mucho más profesionalizante en ese sentido, toda vez que se piensa que están trabajando en cuestiones también que tienen que ver con la lengua y cultura náhuatl, y esta maestría justamente responde a esa formación con calidad y con calidez, en el sentido de también trabajar esta parte de la interculturalidad y de responder también a cuestiones históricas, a esta deuda que se tiene con nuestros pueblos originarios y sobre todo la Universidad Veracruzana. Somos muy conscientes de, pues, todas estas respuestas que hay que dar ante las situaciones que tenemos de leyes, la Ley General de Derechos Lingüísticos. Hay una serie de articulados en las que nosotros tenemos que ir concretando programas, proyectos que justamente ayuden y motiven a desarrollar algo mucho más justo, más de calidad, y en ese sentido, pues bueno, se contaba con el personal también por otro lado que pudiera contribuir en esta formación. O sea, responde, me parece que toda esta propuesta de la maestría responde por un lado a los recursos humanos con que la propia universidad cuenta, pero por otro lado, o esta larga trayectoria que ya se tiene, no solo en la UVI, sino también en la propia Universidad Veracruzana de estar trabajando también con estudiantes que son de origen indígena o de poblaciones, en este caso, nahuablantes, que es la mayoría que contamos, digamos, en los espacios de la UVI, sobre todo pensando un poco en grandes montañas que generalmente la mayoría son bilingües, ¿no?, de nuestros estudiantes que llegan allí, pero también tenemos en la Huasteca y también tenemos en el sur de Veracruz. Entonces, el estado de Veracruz, por sus propias características geográficas, políticas y condiciones, es como también tenemos la oportunidad de trabajar en un náhuatl interdialectal en ese sentido, y justamente ahí en esta maestría inicia un trabajo más de reflexionar acerca de lo que se ha hecho en torno a esta lengua y conocer también parte de la historia para que entonces también se vayan rompiendo ciertos prejuicios que se tienen respecto a las variantes dialectales. Por ahí va un poco la idea, ¿no? De tener una formación mucho más profunda de la lengua y la cultura, pero además desde la lengua náhuatl, es desde el idioma náhuatl, ¿no? No es una formación en español que pueden tener los estudiantes, profesores, que en algunos casos hemos participado con una sesión en español, pero es como segunda lengua para ellos, ¿no? Pero la formación, los titulares que imparten cursos en esta maestría son nahuablantes. Y mínimamente tienen maestría, ¿no? Hay profesores que, bueno, tienen su doctorado y que están también en el Sistema Nacional de Investigadores y, bueno, tienen ya una trayectoria amplia. Además de que, bueno, esta maestría también se va nutriendo con otros investigadores que también han participado para seguir fortaleciendo esta formación. Yo hasta ahí dejaría mi participación. No sé, el doctor Rafael, si quiera complementar algo por ahí. Gracias. Tlaskamati, muchísimas gracias, Daisy. Huan quinon namantzi, tlamachtijquetl Rafa, keniji tikita, huan keniji quiyoli imojuanti monechicotiaje, keniji peji quiyolitia, ajía achtohui peji qui nopeka moijtoje, monechicoje, huan quiijtoje, ma tiyolitica se ika ipan totlahtol ihuan tonemilis, keniji yolitiaje tlamachtijquetl. Ena, ken techonkamauia, ken techontlapowia tlamachtijquetl Daisy, pan xiuitl 2015 pejqui timonechikoa, timonechikoa huan tiquitaque nelia melawak moneki ma tikchihuaca se tlamachtilistli kanin tihuelise titemachtise ika masehualtlahtoli. Huan tixexecohque, timoilhuijque melawak monequilia ma titlamachtica ika náhuatl, ika náhuatlahtoli. Pampa programas tlen ika castilla tlahtoli o pinotlahtoli, onkah miak, miak, miaki onkah programas, kampa ueli tlen miaki temachtia. Pero nikani timoilhuijque que monequilia se tlamachtilistli kanin tipehuase titemachtise ika nahuatlahtoli. Kenque timoilhuijque ni tlamantli pampa totlahtol, ma tikitaca ni totlahtol miak ipati, san tlawel ipati. Kemantika tikita que hualui sequinoc tlen ixtlamati, hualui pan sequinoc altepejmeh, kineki momachtise totlahtol, kineki kiixmatise kenikatza timokamauia, timotlapowia ika masewaltlahtoli. Huan yeka timoilhuijque que san tlawel monequilia ma tijyolitica, ma moyoliti se tlamachtilistli tlen kipias nochi ajsitoc, tlen se programa tlen maestría, kanin tihuelise titequitise ika nahuatlahtoli. Ay, y ahí nos tixexecohque. Huan timoilhuijque, bueno, tlan tijnequi ma mochiua ni tequitl, tlan nochi tojuanti tijnequi ma mochiua ni tequitl, moneki nohkia tiquinpiase ajquia inijuanti tlamachtise ika masewaltlahtoli. Huan moneki ma kipiaca maestría, huan ma nohkia ma kipiaca doctorados. Huan pejque tiquintemoa, tipejque titejtemoa ten titlamachtia pani Universidad Veracruzana Intercultural, huan kena tiitztoque tichicuey, chicuey tlamachtiani, tlen ticamati ika náhuatl, titlahtoaj ika náhuatl, huan kipia onka tlamachtiani tlen kipiaj maestría. Huan tlen kipiaj doctorado, nihuelis niquihtos nahui tlamachtiani tlen kipiaj doctorado, titequiti nicani, huan nohkia onka nahui tlen tlamachtiaj, tlamachtiani tlen kipiaj maestría. Huan ya nopa tichihque ni tequitl, huan nama titlamachtiaj, tiquinmachtiaj nochi ika nahuatlahtoli. Kani timotlatzquilia, pampa titlamachtia ika nahuatlahtoli, timotlatzquilia pan tlanahuatili tlen Constitución Política. Nopayo pan artículo 2, pan tlanahuatili ome, nopayo kihtowa que nochi masewalme huelise kinextise huan kitequihuise inintlahtol, kampa hueli kanemise, moneki ma kitequihuica inintlahtol. Nohkia ken kihtowa tlamachtijquetl Daisy, timotlatzquilijque pan tlanahuatili tlen Ley General de los Derechos Lingüísticos de los Pueblos Indígenas. Nopayo timoitzquijque, huan onka tlanahuatilme, artículos, kan iktoa, pan artículo 7, tihuelise tiquihtoa chicome, pan artículo chicnahui, huan pan tlanahuatili, mahtlactli huan se. Nopayo, kuali techilhuia que nochi tlen akin titlamachtia huan tlen akin kineki momachtise, huan nohkia nochi tlen kineki kitequihuise inintlahtol, huelise kitequihuise kampa inijuanti kinekise. Huan timoilhuia tojuanti que pan se katlamachtiloya, Tihuelise titequihuise totlahtol, pampa totlahtol ipati. Nohkia ken ipati español, tomaseualtlahtol náhuatl, ipati miak, san tlawel ipati. San pampa ken mantika amo, amo tikuamachilia, amo tikmati, ni tlanahuatili onka, huan ya nopa techpanawia. Yeka tiyejyekohke huan timoilhuijque, ma tikchihuaca se tlamachtilistli, kani tihuelise titemachtise ika maseualtlahtoli. Yeka ni titequihuiah totlahtol, kampa hueli, huan ¿kenikatza nihuelis nikihtos? Nihuelis nikihtos que san tlawel tiyolpaki, tiyolpaki pampa tikpiah ni tlamachtilistli, huan ni tlamachtilistli san se onka ipan ni México tlali. Amo onka seyok. San ni tlen temaka Universidad Veracruzana Intercultural, onka ni tlamachtilistli pan México, pan ni México tlali, hasta América Latina, tikita, que ni tekitl chikawak tikitzkitoke, huan tiknequisquiah nama ipan ni tonali, ipan ni semana, motlapohtok ni programa, ma momachiotika, ma moijkuiloka tlen akin kineki momachtise ni maestría. Huan titemaka ika nochi toyolo, ika miak yolpakilistli. Se ya inon niki nikonihtos, huan teipa nihuelis nimechilis seyok tlamantli. Tlaskamati. Kena, kualtitok, Rafa, nohkia na nikiani moamatlalis ke machtui peji ni tlamachtili, san pampa nimomachtiaya ipan ne iteso itoka se maestría nikontlamiltiji huan ipan chikueyi nikuite noama, neka nimomachtiaya se maestría ipan itoka Derechos Humanos y Paz. Huan kino yeka axkan hueliki nimoamatlalia nikan ipan Tequila. Huan kino kena ninektoskia, huan kena ninekiskia huelis nimomachtia seyok maestría que se ka expa maestría nikonkuiti. San tlamachtijketl timati tiquitose ika castilantlastoli noventa y nueve punto nueve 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 nueve, san ika castilantlastoli onkatok programas tlen investigación so maestrías huan doctorados. Axkana onka ika yaqui, coamaya, zapoteco, so onka tzotzil, tzeltal, kanjobal, chol, amo onkatok. Huan kino matiquitocan que ni yancuic tequitl. Nani quitogulis miak tlanahuatiani, o so miak nopeka tiquitose coyome, ipan UNAM, so ipan sequino, güey, caltlamachtiloya, axpampa axkana kinectoque. Que na huelis axkana kinectoque ma kitlapoca ni maestrías pampa, ni mati nepan, mexiconca se estudios de cultura náhuatl, San Pampa no chico yome, tlacuiloa, so sa se ome, no peca tlacuiloa tlen, tlen tlahtoa mexicano, que nahuan, san tlen huascapatl, huascapatl, san axcana quitequiuia tlen náhuatl tlahtoli tlen naman, huan kino llega tlahuelipati, huan ken ticonihto, ni maestría que na, nochi pan América Latina axcana onka ika totlahtol, so ika sequinoc tlahtoli, tiquitose tlen tomaseualtlahtol, huan kino tlahuelipati tlen inquiconantoque, huan tiquinon tlahpalo nochi no peca tlamachtiani tlen itztoque, huan noje nicontlahpaloa José Luis, José Luis Hernández, nikita ya itzonkal, tlahuel momachito, huan ya pego huetzi itzonkal pampa ni owih, ni tequitl tlen quiconantoc maestría. Luz Lara, tati momachtito, ¿qué es que xiuil ticpia? Luz Lara, huan, ¿quién que tiene que timomachtia totlahtoltzin, toyectlahtol? ¿Qué non quisqui pa moyolo, quitos? No, no, ni neki nimoamatlalis, ni neki nimomachtis, huan, ¿quién que? Xitechpowili, tleca timomachtia. Ne, o ne nicpia, ompoali huan, ma, tlehuanome xuitl, pues kika y neo nimomachti licenciatura y huan oninekia nimomachti se maestría, san amo gatka, iksepa patio guisaya huesca oniaskia nimomachtiti. Son san ijkon onimoyolisewi, ayakmo nimomachti. Y cuac ya omexiwitl kichihuas, okinextihkeh nian itichinubi, inin güey tlamachtilistli, tlen itichinin semanahuac amonka, ika nahuatlahtol. Ne onimomachti nahuatlahtol ijkuak onineski onimoskaltihtia nochtin ome tlahtoli onimomachti, náhuatl iwan castellano tlahtol, iwan satepa sonitigipano, pehki nitigipanowa, iwan kan oni onitigipanoto, uelikan náhuatl okse variante dialectal kipia. Ompa kanin ne onikitak moneki se momachtis miak, seki yoltilanas totlahtol, iknovia kan se yaske. Iwan ijkuak nian okitexpantihki tichinin güey tlamachtiloyan tlen miak ipati inin tlamachtilistli tlen ipan totlajtol iwan tonemilis, onimoyejyeko nimomachtis. Iwan ne achto nia onikitato notlayekanke nepa Xalapa iwan onikili, nikilia este chamo kualtis techonmakilis se amatzintli kan ne kualtis nias nimomachtiti. Ompa onechili kijtowa achto xikchiwa tlajtlanilistli tlen mitzchiwilistli tla te tijpanos, huilika se mitzmakas inon amatzintli kan te kualtis tias nochi viernestika timomachtiti. Ijkon ke onichi, onichi tlajtlanilistli nochi nahuatl tlen otechtlajtlanijkeh, iwan huilika tlen kaxtoli tlen kualtiskia timomachtiskeh, ompa nonijki ne onikiski, ompa kanin ne pos nimoyolewahtok iwan valewa se kijtowa amo se tlaxigos, pero walewa oksepa techilia amo te titlaxigos, tleka amo. Si tejuatzi yo tipano piknowia kanon itineni iwan examen otihpano, tleka amo tiktlamis. Y huilika inon ne nechyolchikaua miak totlamachtijkeh miak miak techyolewa nochtin. Se motlapowiwa itlah tlajtlanilistli, technankiliega kuali tlahtoli iwan tla amo kualti techilia xikyekchiwa. Inon tlen kuali mota itich inin weika tlamachtil, ke huilika miak ipati, iwan kemi yokihto nikan totlayekan ke Rafa Nava, inin tlamachtilistli amo onka iknowia. San nikan tejuan tipia, iwan inon moneki tijyolewaskeh, tijyolchikawaskeh okachi, axkintin notzan oksekimeh tlen kinekis momachtiskeh, makiyejyekoka, makichiwaka ni nochi namameh makintlalika kanin moneki sekintlalis, makintexpantika, iwan huilika tlalia yejuan inon tlajtlanilistli tlen kinchiwiliskeh, panoskeh ika kuali tlatamachiwali, huilika momachtiskeh. Kemi yala otechyolewak totlayekan ke Rafa kijtowa moneki makalakika, tla amo miak kalakiskeh iwan amo kichiwaskeh examen, inon tlajtlanilistli, huilika amo motlapos. Iwan tejuan timoyolkokowa ikinon, towa tleka amo, moneki kema tejuan tixyolchikawaskeh, ne yala tiotlak, oksekimeh noyoliknima onintitlanili ninmilia, mostla techkakika, iwan xikitakan inin tlanextilistli tlen yokikichi ubi, ompa wey tlajtlanilis ke mochiwas iwan wey inin, vaya, ne niktlasojkamati miak akinmeh okiyejyekojkeh inin tlamachtilis ke tech mamonexti. Ikinon ne ompa ke onia, onikita nikihtowa amo wehka ikan nichanchiwa, ne, ne no, ne, ne, no, no, nochantzi nepa San Andrés Mixtla de Altamirano. Iwan pues ikan tekitl moneki nikan nimotixpantikin nichanchiwa Ahuilizapan. Pero tla okseka okachi wehka se yas, tomintzi amo kaxilia. Iwan nikan tejuan kanitikateh amo wehka, iwan tlen nikan chanchiwa itich inin nochi, nochtin tlali nikan itich wejweyi altepemeh, moneki makiyejyekoka. Iwan melahkayopa tlen techmachtia, kuali iwan miak, chikawak, tekitl techtlalia ma tikchiwaka, iwan nochi tikchihua ika nahuatlahtol. Inon tlen tejuan techpaktia miak, tla tikneki totlahtolnantzi amo mapoliwi. Iwan ne nitlasojkamati nochtin totlamachtijkeh, iwan tlen nikan techtlatokeh, iwan tlen oksekimeh techtlatokeh, axan tlen kitlatokeh inin tekitl tikchijtokeh mowantzi Victoriano, makinyolewaka niyolikniwan nonijki, makalakika, makichiwaka inin maestría ipan totlahtol iwan tonemilis, tlen kuali techmachtia nikan kahki kaltlamachtil ubi. Tlasojkamati. Tlasojkamati, Luz Lara Huanquino, timati melawak tlen tikonihtowa inin tikpia xiwitl, ompowali iwan majtlaktli iwan ome xiwitl, uan nika timomachtijtok, uan temachtli, estoy seguro, temachtli nojia nopeka mohuampoyowa, mochanejkawan, kena nopeka tlen moaltepechanejkeh, noji yolpaki pampa onka se weyi tekitl tlen kikonantokeh, se weyi tekitl Huan inon quiyolchicahua amo san, amo san ubi nojia se que se pantotlahtol ipan nochi toaltepe quilian prestigio social huan quino quimaca miyac yolchicahualistli. Rogelio, kenon tiquita, kenon inpanotiyahque imojuantin, amejuantzitzin ipan inin tlamachtilis. Timati sekin quinequisquia momachtia, ya momachtihtoque huan sekin quinequisquia momachtia. ¿Tlenon tiquinequisquia tiquinilhuia? Ema tehuatzin temachtiani Victoriano, huelica o secchivato ikuako examen kampa otechilihque mocabasque San Castoli. Amo nochtin, amo nochtin. Huelica, huelica chicawalizo inon examen tlen osecchivato. Ne nikita inon tekitl noso examen mota que me científico. Tleka unka kipia miek tlamantli tlen osekyeyekova osekyeyekui ikuako satepan onikitak noso tepitzin quien kihtowa nika noaltepe tepitzin onimotoki kampa onikchivato examen tepitzin nibibioka amo nikasikamatiaya tlenon panos iwan huelica unka inon tlahyowilistli amo itech notzonteko panok iwan otechilihki ikuako San Caxtoli mokabasque San Caxtoli okatka oksekimeh huelica tetiocolti kampa amo omokahki itixinin maestría iwan ne nikinmilia yefan nokniwan y kimania mach omokahki itixinin maestría oksepa mamomachotikan makichiwakan inin examen tlen omonikiltia inon parámetros tlen omonikiltia iwan huelica mase amo masetliogoya mase moyolchikawi iwan masekchiwa inin examen huelica monikiltia examen kampa nikan tefan se omachtia nochi tlen otechtlapowiato temachtianime nochi ka nahuatl tla amo nikmatis nahuatl huelica onka se uihkayotl nimotlahtlanis tlen okihtowa inin tlakatzintli amo nikahsikamatis monikiltia inon makichiwaka examen iwan satepan kipanoltilia examen y ahí mokawaske nika itech inin maestría tla se noyolikni mach omoka ne nikilia kan techkaki tejuatzin amo ximotekipacho ma semoyolchikawili inin examen tlen omonikiltia inon quien kihtowa ika castilla tlahtoli inon se requisito novianka nisepaxalos kan sellas noso niktemoti se tekitl monikiltia se amatzintli tla amo nikchivas inon examen amo uen nikixpantis tlen ne nikmati monikiltia ximoyolchikawaka noyoliniwan akinmeh kinekiskeh kichiwaskeh examen chikawan ximomachtikan xiamapowaka ika nahuatlahtoli iwan satepa asis inon tonali ma sekichiwa examen noso xikchiwaka examen ika miek pakilistli tlen kipia semoyolchikawas ika tonahuatlahtoli inin se asitilistli tlen me sekonpia tefan noso ne noyolpaki ne onimokawato yen kaxtoli powali kihtowa ika castilla tlahtoli ya estaba un pelito de quedarme fuera kihtowa iwan ne huelica niyolpaki miek nikilia ikuakon temachtiani tlen okatka ikuakon nikilia niyolpaki miek tlamo nichokas tlamo nimokawas iwan huelica onimoka iwan axan nika niestok ika miek pakilistli nochi mochiwa ika miek pakilistli ne ayemo iwetzi notzonkali todavía nikpia nika notzonkali ayemo wetzi nika nimochikawilia tepitzin iwan nikinmilia nochtin noyoliniwan ma kichiwaka inon examen achtopa mamomachotikan maseyolchikawi totlahtol monekiltia techtanilia ne inglés tlahtoli español tlahtoli francés tlahtoli iwan oksekimeh nochtin kuali nochtin kuali monekilia itech inin maestría masemoyolchikawili ika tonahuatlahtoli mapankisa totlahtol tehua tiyoltoque akinmeh setlapowah nahuatlahtoli noso seyoltoque senentenemi sepaxalowa setemachtia noso semotlapowia nochipa nochipa semihka semotlapowia ihkin monekilia masekiyolchikawa nikinmilia noyoliniwan amo ximotekipachokan xikmomachotikan xikchiwaka examen satepan amokawaskeh inin kihtowa ika castilla tlahtoli se reto weyi se reto weyi iwan quizás que kaxan nika seka ne niyolpaki miek kampa tomachtikawan chikawalizo tlapowa nahuatlahtoli iwan ompa tiawi ompa tiawi semochikawilia noihki sa inon nikihtowa tehuatzin nimotlasokamatilia. Tlasokamati Rogeliotzin kena melawak tikihtowa weli owih owih ken tikihtowa difícil huan san timokawati ipan kaxtoli tlapowali huan kena nika kena mitzselije nopa tlamachtiani. Nica nojia itztoc tohuaya se hueytlajpaloli temachtiani Santos Carvajal García, neka ya hualewa, neka yetok ipan Tequila, Veracruz, techonhualtlajpalo temachtiani Santos. Panolti nochtin chicahuaticate nimechontlajpaloa ika miak pakilistli itech inin nelchikolistli kampa ankitemachiltiaj ipampa tlen tekitl tlen ixtlamatilistli kitemaka Universidad Veracruzana itech in maestría ipampa tonahuatlahtol iwan tonemilis. Miak tlasojkamati nimechtlajpaloa miak. Kena kuali tlasojkamati temachtiani Santos Carvajal, neka tekipanotok nojia pan ubi, neka pan huejueyi altepetl. Huan kino Norma Cuadra Tzitzigua, ohuihti, ohuih inin hueyi tekitl tlen kichiua, temachtiani pampa nojia asiko ni hueyi kokolistli tlea pandemia. Huan kino, axkan kichiayaya, no se lo esperaban, axaka kichiayaya inin hueyi kokolistli, huan axkana huelise que se, axkana nochipa mojmostla tika que se nopeyo imonechicose, amo hueli. Kenon ohuihti in panotihualohtoque pan inin hueyi tekitl, pa inin hueyi tlamachtili, Norma. Chicahuatica tlamachti Victoriano, kema ohui inin ixtlamachilistli tlen tehua sekiuika, pero ompa se molochoua itich Zoom inawak tlamachtijkeh, ompa techmachtia, otechmachti desde cuando pues primero techmachtiaya pues Andrés Hasler opehki ika gramática, nochi inon osemomachte, iwan se tlamachti itoka Faraó, niman pues otechmachti pues opehki inin COVID-19, pues nochi otiahke tokalihtik, ompa osemonetichoto, pero niman otechnotzkeh itich Zoom, ompa ya osemolocho, iwan tlamachti maestro Rafael Nava, tlamachti Angélica, tlamachti Antonio, tlamachti Malaquías, tlamachti Miguel Figueroa, Miguel Figueroa nochi, otechnotzki itich Zoom, huan ompa osekichiwaya totlatemolisteke tlen sekiwika itich, kemih ne nikwika pues itich katlamachtiloya pampa kan ne nitikipanowa koneme amo tlapowa nahuatl, ya ayekmo tlapowa nahuatl pampa pues itahtzitziwan ayekmo kintlapowia ika nahuatl, inon sekiwika semomachtia itich Zoom, nochipa viernes huan sábado semolochowa iwan totlamachtijkeh, ompa yehwan kita tlatemolisteke kox kuali sekiwika o mo, nonihki iwan koneme, tekitl tlen sekiwika pues son cada chikomika otiaya neh, cada chikomika niaya nikinmitate, nikinmaka tekitl ika nahuatl, ma tlahkuiloka, ma mapowaka, miak tlamantli tlen oniktixpanti inawak tlamachti Rafael tlen ne onitikipanoti iwan koneme, huan amo ohui, ne nikihtowa amo ohui pampa tla itlah techpaktia, se tlayakapankisas, ne ihkon nechilia nokniua, nechilia nokniua kihtowa te tla mitzpaktia inon ixtlamachilistli tlen te tikwika, xikwika nokni, mota kema mitzpaktia huan nili nikita tlen tehuan techpaktia tla se tlapowas nahuatl, tla itlah tekitl sekichiwas, kema se kuali sekikixtis huan melahkayopan sekiwikas, kema, huan kemih tehuan titlamachtijkeh, amo, pues sepa nowa wihkayotl pampa amo techmaka kemih permiso pampa se momachtis porque pues viernes kemih axa tehuan ya se tekipanote, pero tiaske se kitate director de educación indígena ne Jalapa ne ompa moestok huan techmakas permiso, nonihki kemih tehuan titlamachtijkeh tla se momachtia o kualtis techmakaskeh beca ne itich SEP kisa beca reembolso, ompa kualtis techmakaskeh beca, por eso nikinmilia miak tlamachtijkeh tlen iwan nimotlapowia, ximomachtika, kualtzi pampa tehuan kemih tlamachtijkeh miak owihkayotl se panowa, porque amo son se itich, son itich se altepetl se tikipanowa, pues niman techtitlani itich okse altepetl, ne onipe nitikipanowa ne Tehuipango, ompa ohui okse tlamantli se tlapowa nahuatl, nonihki hasta ya wehkika, wehkika pampa apenas onikiski bachillerato, onechtitlanki Benito Juárez Tlahuasteca, ompa onka variante dialectal, pues no, nonihki onikitak ohui, pero kema, tla tehua se tlapowa nahuatl, kema se ikixtis inin inin ixtlamachilistli, ikinon nikinmilia nochi tlen kinekih momachtiskeh ma momachtika, kokolistli amitla, axa, kemih nikinmilia axa, kualtis molochoskeh itich Zoom, Viernes huan sábado. Quema tehua se momachtia viernes huan sábado, inon amo amo quitos de que amo se momachtis, quema cualtis se momachtis, ompa se molochos ihuan toyolicnihuan, se mopalewis, huan quemeh oquihtojque ya noyolicnihuan tla itla amo cualtis se quichiua, tlamachtijque techpalehuisque, techpalehuisque, quihtosque pues nican amo yompa motlatemolistequi, xi inin poliue, xicchiua, inin xicuili, inin xictlali, huan quema amo ohui, tla techpactia, se tlayacapanquisas. Tlasocamati tlamachti Victoriano. Cuali tlasocamati, en Norma, kena tlen tikonihtoa, ohui sano kia moneki tichihtiase miak tekitl, miak tekitl, huan namantzi neki nikontlanis Daisy. Daisy es justamente una de las acciones que la propia sociedad nahua o las propias sociedades indígenas o pueblos indígenas están exigiendo. No sé qué pensaría Ignacio Ramírez, por ahí un normalista donde impuso la castellanización o estas políticas vasconcelistas. ¿Qué piensas justamente de esta resistencia o esta exigencia que se hagan la educación también desde las lenguas maternas? Gracias, maestro Victoriano. Sí, en efectivamente, pues las políticas educativas de antaño, pues ya tuvo su historia, ¿no? Y sin embargo, ha tenido su impacto todavía, ¿no? O sea, ha sido tan exitosa esa política, si lo queremos ver así, que todavía está impactando en nuestras formas de ser, ¿no? En nuestras formas de relacionarnos desde un pensamiento solo en español. Creo que esta oportunidad de tener una maestría completamente en náhuatl es una forma también de decir al Estado, de decir a la sociedad, de decirnos a nosotros mismos, de contestarnos a nosotros mismos, un poco ubicarnos qué historia queremos seguir contando. O sea, creo que esa es la gran oportunidad que tenemos ahorita de revertir también estas políticas que no han sido tan interculturales en ese sentido. También hay que pensar qué interculturalidad queremos fomentar, porque tenemos poblaciones nahuas diversas, ¿no? Muchas formas también de ser nahuas, que tienen también sus propias historias en sus contextos en los que ahora se encuentran, también las configuraciones migratorias, no solo al interior de nuestro país, sino también porque se han emigrado hacia los Estados Unidos o hacia otros países, y luego viene, ¿no?, el proceso de retorno, en la que también hay otras maneras también de cómo se piensa la vida, de cómo se vive, ¿no? Entonces, me parece que el hecho de formarse desde la propia lengua y cultura, en este caso desde el náhuatl, también es una forma de defender el territorio, de defender nuestro patrimonio, no solo lingüístico, sino también cultural, ¿no? En ese sentido de cómo nombramos los espacios donde nos encontramos, de cómo nosotros construimos otras formas de relacionarnos y de qué valores son las que se tendrían que seguir manteniendo o se tendrían que ir de alguna manera actualizando, ¿no? En ese sentido, por las muchas presiones que también se tienen en nuestros territorios, ¿no? En ese sentido, creo que la maestría va más allá, ¿no? Que el solo hecho de que se hable la lengua, sino de que se hable la lengua, pero porque también es importante seguir formando ciudadanos responsables, ¿no? En ese sentido de ser más críticos ante la vida y ante lo que tenemos enfrente, ¿no? Por ejemplo, esta situación de las minerías que ha sucedido en otros estados, de la explotación de la tierra, de los recursos naturales también, que ha habido esa exigencia en la que uno, pues, depende de uno si queremos seguir, digamos, sintiendo, ¿no?, esa explotación o no. O sea, depende de uno que queramos hacer efectiva, digamos, efectivo las leyes que nos están otorgando y que de alguna manera están ahí. ¿Cómo queremos concretar, digamos, cómo queremos garantizar esos derechos lingüísticos en este caso, ¿no? Si queremos, si somos profesores bilingües, queremos seguir formando desde el español o queremos nosotros plantear un modelo distinto. Si queremos desde la administración pública, si tienen un trabajo ahí, cómo queremos incidir en la atención a la gente que llega en estos espacios, o si tienes la oportunidad de interpretar o de hacer traducciones o de generar conocimiento desde tu lengua y cultura para que otros también te lean, para que otros también se animen a ser alfabetizados, a generar también conocimiento como parte de esa historia. O sea, creo que va más allá, creo, más allá de, digamos, que las desigualdades están, las asimetrías están, y es por eso que también uno apuesta por este tipo de programas para decir, sí se puede. Sí se puede porque hay estas condiciones, pero también quienes se están formando tienen la, digamos, conciencia de que esto es posible y de que algo también harán para que mejoren, no solo a nivel personal, sino también en los espacios en los que cada uno labora. Yo así lo veo, ¿no? En ese sentido. Creo que el español no está mal, pero lo que no está bien es cómo hacemos el trabajo desde nuestros idiomas originarios. Entre más lenguas sepas, pues es mejor. Es mejor porque te relacionas con más personas y puedes desde el náhuatl, desde el español, desde el inglés u otras lenguas originarias pensar y transmitir lo que tú piensas acerca de tu territorio, de tu historia, de tu familia, de tu trabajo, desde esa lengua que la piensas, ¿no? Porque en cada lengua uno tiene sentimientos distintos. Bueno, al menos yo sí lo noto cuando me hablan en zapoteco, cuando hablo, intento hablar zapoteco, sí, sí siento esa realidad que me llega, ¿no? De situaciones muy distintas al español. Entonces, creo que el que se sepa más lenguas, tenemos más posibilidades de comprensión de los otros y también de nosotros, ¿no? En ese sentido, entiendo la interculturalidad. Muchísimas gracias, doctora Daisy Bernal. Saludos hasta Playa Vicente, la comunidad del Nigromante, y profesora de UBICD Espinal, Tlaxcamati, Tlaxcamati. Joaquino Temachani Rafa, Timatoque, Nopeca, Onca, Ticlia, áreas terminales. Catlia, ni eji, eji, áreas terminales, tla, ni juanti, ni momachiani, tlencalaquise, o atlenamanti, toque, kitlamiltiticate. Wa owis o axowis o keniji inijuanti panotitiuwi, pa inin hueyi tekitl kichihtiuwi, tlatemolistli. Kena, ipani maestría, tequihuía, tlen tiquijía, líneas de investigación, ajá, y canahuatlahtoli, tihuelise tiquitose, tlen, tequil huelis mochihuas, ipan tlatemolistli, ajá, pan se tlatemolistli. Huan, tipia, eyi, eyi tlatemolistli, se tlen, kaniti, momachtiani, tlatehtemoa, kanin huelise inicuanti, momachtise kenih katza huelise tlahtolkuepase, kenih katza huelise, se tlahtolkuepas ika, huan nohkia huelis tlapalewis pan salud, pan derechos, kenih katza huelis kinmanawis tomasewalikniwa. Ni tlatemolistli san tlawel ipati. Huan nohkia tipia seyok línea de investigación o tlatemolistli tihuelise tiquistose, tlen kanin, tlen Daisy techonkamaui, tlen tocaxtiaj políticas lingüísticas, ajá. Pampa tiquitahque, nelia, owi, owi tkuamachilise tlen kenih katza, techmachtihtoque ika, ika castilla tlahtoli, huan moneki mati, chikawak mati tekitikah pani tekitl tlen amo mochiwa, pani maestría. Tihuelise tiquihtose, nohkia, onka seyok expa tekitl tlen tiquijia, tlahtol machtilistli o nahuatlahtol machtilistli, ajá. Pampa tlen nikani momachtia panika pani maestría, seki tekiti temachtia kinmachtia koneme ika nahuatlahtoli, ipan educación indígena, huan kineki kimatise kenih katza huelise temachtise, kenih katza huelise kichihuase ininteki kemah tlamachtia. Yeka san tlawel ipati ni tekitl tlen mochiwa, niwelis nikihtos ke se tlen achtohui línea de investigación tiwelise tikihtose nikan nikpia ni amatl tlahtolkuepalistli iwan tepantlahtolistli intercultural. Tos neki ya nipa tlen nimechonkamauis kenikatza se welis tlahtolkuepas. Ajá. Tiwelise tikihtose ika castilla tlahtoli interpretación, pero nohkia kenijki welis se tlahtolkuepas ika tlajkuilolistli. Tiwelise tikihtose traducción, pampa amo iwikal, amo iwikal. Nikani nohkia mochiwa se línea de investigación. Seyok, tiwelise tikihtose que seyok línea, tiwelise tikihtose, tlahtoltekiuajkayotl, tlahtoltekiuajkayotl, tlahtolyekanalistli, iwan tlahtolyolistli, ajá. Nikani nohkia welise, kani welis mochiwas tekitl tlen kenijki welis mochiwas se tlahtolxitlauajkayotl, materiales, diccionarios, ajá, miak tlamantli, pero huan tlen tiwelis tiktose la mediación lingüística, mediación lingüística y cultural, nohkia welis tiktose. Se tekitl tlen nohkia mochiwa nikani, ya ino, eyi welis tikihtose, ni tekitl tlahtolmachtilistli, ni tlahtolmachtilistli, ya ino tikihlia tojuanti, tlen tihtokaxtia ika nahua tlahtoli, tlahtolmachtilistli, tlen kihtowa enseñanza de la lengua, enseñanza del náhuatl, enseñanza y aprendizaje del náhuatl. Ya ino ei tlamantli tlen kani momachiotia, moijkuiloa, momachtiani, uan nikani tiueli tikinpalewia. Panixkopinkayotl tlen tijnextia nesi nikani kan titekiti pani Universidad Veracruzana Intercultural, uan pues nohkia tikinilhuia tlen masewalmeh tlen tlahtoah náhuatl, mamomachiotika pampa nikani pan se de grandes montañas, nikani welise momachtise. Uan ama pampa onka kokolistli, onka ni onkayotl, ni kokolistli, pues nochi titekiti ipan Zoom. Pan Zoom, uan tekitl tlen monekilia techtitlanilia momachtiani ipan correo, tikinseltilia in teki, pampa tihneki ma kuali motlamiltika nochi tekitl tlen mochiwa. Sa ya inon neki nimechonilhuis, uan welise momachtiani, welis nohkia tlahtose se ome tlahtoli. Kena tlaskamati temachtiani Rafa, kena matzi nika nikinextili seki tohuampoyowa yexektzin tepeyo yexektzi altepetl, axkana tlawel tlatotonia, kentzin pilkentzi tlaseseya, tlasia kajia kineki paxaloti nepa ipan Tequila Veracruz, uan nohkia yas neka paxaloti ipan Ahuilizapan, kilia Orizaba, nohkia neka Pico de Orizaba, yexektzi tepeyo, yexektzin tlali neka, uan kino, nohkia, uan namatzi neki nikotlatlanis Rogelio, ni tikilian onka tlahtoli tlen welis ipan Ahuilizapan, sonoeka ipan tikilian Atlahuilco, onka variación dialectal interna, san nopa momachtiani kenijin tlahtoa nochi kichiwa nochi motlapowijtoke pan tlamachtili ika totlahtol, kenijin intekitij. Kema tehuatzin, nikan ne nitemachtia itech katlamachtiloyan tlen kilia Instituto Atenas tlen kahki nika Orizaba, altepe de Orizaba. Kema tehuan ompa semomachtia, noso nikinmachtia nomachtikawan, welika yefan itlahtol Castilla tlahtoli, amo kaxan kipia ome tlahtolme, amo, yefan san kimatoki inon Castilla tlahtoli, iwan welika yolik ompa tiawi, noso tiawi yoliktzi, yoliktzi, kampa yefa amitla kimati ika náhuatl, satepan ompa nia, iwan welika nikita yefan satepan kipaktia miek inin tlahtoli, kipaktia miek, iwan satepan achtopa onikatka itech okseka tlamachtiloyan tlen kilia Covadonga, Colegio Covadonga, noihki, ompa nitemachti ome xiuitl, satepan okihto temachtiani, kampa ayekmo wel nia ompa tlen kilia Consejo Técnico kihtowa san neka sekonkawas inon kampa amo nimoixpantia, inon nikpia se Se huizcayotl campa amo, amo nihuelitiaya nia ompa consejo técnico quitoba san nica se concabas. Ino nechtequipacho tepitzin satepa niquihtowa ompa otiaya iwan temachtianime noso iwan nomachtikawan tlen noyefa omachtia secundaria chokotzitzi iwan ichpokatzitzi okipaktiaya satepa nahuatlahtoli se tlacuicaya noso se mahuiltiaya se sekentzin noijki ompa omotlapowiaya yefan ika tlajtlanilistli iwan tlanankilistli okipaktiaya noijki iwan satepan axan ompa nika itech licenciatura tlen kilia ika castilla tlahtoli trabajo social noso ika nahuatl kitokayotia tekitlapalehuikan ompa se omachtia noso ika nahuatlahtoli sekyeyikowa nikan quien kihtowa variante de Tehuacán Zongolica iwan yefan kipaktia miek nochtin variantes tenkate nikinmilia xikyeyekokan noijki inin variante tlaquemania ne tia Tequila ijkon titlajpalos tia tia Tehuipango Zongolica noso San Juan del Río kanen nichanti noaltepe itoka San Juan del Río noso Rafael Delgado kitowa se no nohuampo kitowa okitokayoti Rafael Tzipitzahuac noso itoka Rafael Delgado noaltepe satepa onechhuetzquite onechonilui inon iwan ijkon semomachtia noso nikonmachtia nomachtikawan ika inin variantes nikilia ma sekyeyeko inin tlahtolmeh noso variantes wejka techpalewia iwan ompa noso nikilia nomachtikawan xinolas noso telpochmeh noijki kipaktia satepa kihtowa nechpaktia motlahtol kihtowa nechpaktia iwan nikan trabajo social okipewaltijkeh ya kiwika kaxtoli xiwitl ika inin totlahtol iwan sanwel niyolpaki inin akin tlayekana temachtiani ompa María Enriqueta Basurtos kimania onikili nimotlasokamatilia mowantzin kampa tejuatzin tikyolitia notlahtol nikilia siki altepemeh kox amo ayekmo nikilia nikan itech inin katlamachtiloyan satepa miek niyolpaki kampa oniasiko nikan ne noijki axan nitemachtia ika nahuatlahtoli achtopa yokatka se temachtiani iwan satepa onikisato ne oniasito ompa iwan yay nikwika majtlaktli xiwitl ompa nitemachtia ika nahuatlahtoli iwan nomachtikawan yolpaki miek iwan yefa noijki kachi tlayekapa kihtowa kineki kichiwaskeh se maestría. Amo nochtin, san kieski, san kieski kihtowa nikilia welika tlen kipia semoyolchikaualtis ika tonahuatlahtol iwan ompa yefan Orizaba nin akin kahki totekiuajkapan amo kihtowa chikahuatika panolti amo ye yefa ompa tiawi semomachtia iwan inon nechpaktia miek melahkayopan kan nitikiti niyolpaki miek iyala osemolocho itech se temachtiloyan okihtowaya se noyolikni kihtowa tonahuatlahtoli noso techtlamaka iwan welika ne nikihtowa itech inon katlamachtiloyan kan axan nika ika notlahtol ne nitlakua ika notlahtol ne nikixtia se tomintzin kampa nimoyolchikawilia ika notlahtol axan ijkinon nika itech inin maestría kampa nian nitikiti ika nitemachtia ika nahuatl iwan satepan axan nimomachtia nikyolchikaua inin totlahtol sa inon nikihtowa tlasokamati. Kuali, tlasokamati, tlasokamati Santos. Huan noijki Norma, timati onka ne tiklia C de grandes montañas, noijki nepa tiklia Huasteca, nojia neka tlen sur de Veracruz. Ipa inin tlamachtili, kenijki welis keni imotlapowia ika totlahtol, huan inin tareas o chantekitl, kenon imotlatlanilia inkitemaka nochi ipan ika tonahuatlahtol, nochi imoteki. Quema, tejuatzi Victoriano, tejuan nochi se tlajkuiloua ika nahuatlahtoli, nochi tlen tejuan tekitl se kichiua, nochi se tlajkuiloua ika nahuatlahtoli. Huan quema, tlamachtijkeh tlen techmachtia, quema se kitilia tlenon tlenon techilia, tlenon techtlapowia, tlen tekitl kineki. Yejuan pues kita kenin, pero techmachtia tejuan nochi, iwan noyolikniua tlen nimomachtia se kahki de Puebla, se de Texcoco, huan oksekinteh kema kuali se mokamawia, se mokaki tlenon se motlapowia, pampa itla amo sekimati tlenon kihtowa toyolikni, pues niman techilia, pues inin imehua ihkin kihtowa, pero tejuan nika ihkin se kihtowa, entonces ihkon se mopalewihte, se mopalewia nochi, Huan tekitl nochi, nochi tekitl, seki se, huan se tlapohua nochi ika nahuatl, amitla seki, seki nehneki pinotlahtoli. Tla quemeh axa tehua sekichihtok se artículo, nochi este ika, ika nahuatl, amo este ika, ika pinotlahtoli, pampa tehua sekineki matlaiyakapankisa este tonahuatlahtol, amo, amo este nochi ika pinotlahtoli. Quema tlamachti Victoriano. Ah, kuali, kena, niyolpaki pampa temachti pan título, kisati noijki ika, ika, ika totlahtol, kema amo kisas ika pinotlahtol, huan noijki temachti nochi, nochi amatl tlen kisati ika totlahtol, huan inin inkikahuaske kema timiquiske, o kema inmiquiske, inkikahuase inmoama, imotesis tiquihtose, ika totlahtol, huan huelis ipan, amo nimati ipan 2100, 2200, huelis sekino kipohuase tlenon kinehnehuiliaya Rogeliotzi, tlenon kinehnehuiliaya Rafa, tlenon kimachiliaya ipan iyolotzin noijki Rogeliotzi, so sekinok temachtiani, huan kino inin totlahtol mokahuas kema inkiamatlalia seki tlanehnehuilistli, huan kino inon melawak kualtzi tlenon mochihtok. Kema. Kema tlamachti Victoriano. Nonihki axkan tehua sekiwika este retórica iwan oratoria. Tehuan este nonihki axkan techmachtihtoque kenin okatka este huehuetlahtoli tlen achto, tlen achtopa kenin omotlapowiaya nochi inon. Noni, amo, iwan amo son inon techmachtia de que se tlapoua, se amapoua, se este, se este, se tlajkuiloua, nonihki este tehuan itich se semestre osekipiaya este kenin se kikixtis ixkopinkayotl, fotografía y video, ken sekichiwas se video ika nahuatl, nochi inon tehuan itich inon maestría ipan totlahtol iwan tonemilis, este, se otechmachtihkeh, tlamachtihkeh, este, miak tlamantli neli se, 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 este, se momachtia, este, tlamachti Victoriano. Kuali, kuali, kena, ni, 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 nikaki kualtzin nopa tlamachtili, huan kinon namantzi techtlapolis Luz, kema Luz, inin sihuame, keski sihuame ompa momachtia, iwan keski tlakame, huan kenon inmononotza ipan nopa, imotlapowia ipan nopa kaltlamachtiloyan. Tehuan otipehke tikaxtoli, iwan okatka, keski tlakame, nawi tlakame, makuili tlakame, se ixpoliwik, axkin tikateh san mahtlaktli uan eyi, tikateh san mahtlaktli uan eyi, kateh nawi tlakame, iwan tichiknawi tisiuameh, timotlapowia ika tonahuatlahtol, iknovia totlahtol variante dialectal kema mopatla, pero se seki kasikamati, ijkuak itlah se tlahtowa iwan amo sekiktilia, se motlahtlania, iwan ya ompa kanin tehwan tikasikamati, iwan pos kuali se tikipanowa tinochteh, techtlalia ik equipos, ya axan achto tehwan amo tikmatia kenemi ikan inin tepostli ken se tikipanos, equipos otikchiwaya ken achto se otikipanowaya, kemi ne ya onikokoxkatik antiguitos, tikilia. Iwan axan este, o ya techyolewa nikan totlayekanke, tikchiwa equipos, techchiwiltia equipos, iwan techxexelowa, eje eyi, eje nawi, iwan se tikipanowa itich in tlamachtilistli tlalia nawi hora ompa nawi kawitl ompa tikateh, ompa san kana sempoali kawitzintli, titikipanowa chikawak, se kontlalia, se kontlanankilia tlen techtlahtlania, iwan seki yekchiwa, iwan kitixpani kihtohtok, inin tepostli ne nechkua, amo kualti valewa nikon yehyekos kenik yektlalitias, pero kema seki yehyekowa, seki yehyekowa ika miak pakilistli, nochi tlen techmachtia, nochi, nochi tech, nochi inon kualtis tehuan tihuikaski nepa kanin itech tokaltlamachtil kanin tehuan titlamachtia. Tehuan titlamachtia kokone, iwan nonihki sekin tlapowia ika nahuatlahtol, valewa sekimeh kemaneli to tlen inwan titikipanowa, valewa amo kineki tlapowaskeh, kemi mopinawia. Iwan axkin ika inin tlahtoli tlen tehwan tihchiwa, ika inin tekitl tlen tehwan tihchiwa, okachi moneki ma moyolewa totlahtol. Iwan kemah kuali nochi tlen techmachtia, nochi kuali, iwan miak herramientas techmaka, miak herramientas techmaka, ken kualtis se tlamachtis, mas que amo se kipias internet, no su computadora. Kualtis itla se con yehyecos, kualtis se con chihuas, axkin ya la, ya la, este, kan, nikan totlayekan que Rafa, okichihke se amatzitzi tu, nochi toyolikniwa, kihtowa, tlen tixpantihtoke totekitl, iwan tlen tikihyehyegowa tixchihuaske, moneki mamokawa itich se amatzintli, ma seki neskayoti, ijkuakon titlamiske, moneki seki tixpantis, iwan kemi UV kihtowa, ijkuak tehwan tikisaske, amo techkawiliske, amo techmakajkawaske, uilika tla itla tipewaltihke, kiuikaske, yaske techitatiwi, techtlatlaniske, kochotihchihke n tekitl, amo tihchihke, iwan tlenon omochi koch kuali omochi otlamito totekitl, noso amo kuali omochi, iwan nonihki otechtlapowijke, uilika yehwan kualtis nonihki techpaleuiske, tla tehwan ayakmo timomachtia tikisaske ya tomachti yehwan techponon tlen kuali, y amo san tehwan, nochtin tlen ompa momachtia UV, kihtowa nochipa kinwika ika ima, amo mamopoloka. Entonces, inon kuali, uilika ne ijkuak onimomachti, amo kemah ke onimomachti, ijkuak inon amo okatka miak, tepostli tlen ikan se tekipanos. Iwan axan kema tehwan otiaya tinkauatiwi toamame ma techchiuilika itich se ciber, iwan ompa ya tech impresión sekichiwa, computadoras amo se okinpiaya, iwan axan moneki ya inin tlen ikan se tikipanowa, ika inin tepostli moneki se tikipanos ika nochipa. Iwan kemah kuali toteki tlen tichiwa, iwan kuali nochtli tlen axkin yotimokahke san majtlaktli uan ome titikipanojke, titikipanowa, okachi pues timoyolewa iwan timoyolchikauahtoke. Amo se momakajkawa. Tlazohkamati. Kema tlazohkamati. Rafa, keski pati inin tlamachtili uan tlan nojkia techtlanilia, tlan onka ipan san tepostokatzahualis, tlan se uelis momachtis, pampa uelis sekin ouihti yaske tequila, namantzi tlapohtok tiklia imomachtia ipan tepostli, ipan tepostokatzahuali, uan kinon techtlatlanilia nika tlan uelis motlapos, uan tlan noijki inkitemose teipan ma kalaki CONACYT, mas que timati namantzi CONACYT kipia kualantli, nopeka seki tlawel motomina axkatia sekinok tlen neka tekiuajkemej, kinkinekiskia kalakia ni weyi tekitl programa educativo ika totlahtol iwan tonemilis ipan CONACYT uan tlan ipan tepostli uelis se tekitij. Ena, niknekiskia nimitznextilis se amatl, a ver tla uelis motlapos, nikan nikonnextis. ¿Quién inquiita? ¿Quién anesi? Kena, kena, ¿cuál nesi? Ah, cuartito. Ipan ni programa del maestría ipan totlahtol iwan tonemilis, ni convocatoria, ni elice convocatoria, tlanosnotzalistli, tiquixtiaj tojuanti, o tenosnotzalistli. Nikani, tlen nikineki momachtise, uelise kalakise, nikani tlen kihtowa, kani kihtowa triple w punto u v punto m x diagonal escolar diagonal posgrado enero 2022 diagonal. Nikani uelise kalakise inijuanti, uan nikani uelise kitlejcoltise ini ama, te ipa que makalakise nikani, quizás se, quizás nopayo kihtowa humanidades. Ajá. Uan nopayo kan kihtowa humanidades, kimakase se clic, uan nopayo uelise kiixtlapose, uan nopayo uelise kiitase maestría ipan totlahtol iwan tonemilis. Keski titlainama, keski titlainama pan ten aki kineki momachtise pan ni maestría, nikani tlatzkitok. Ah, bueno, ni tlamantli tlen nextia nikani ni líneas de investigación. Ajá. Tlatemolistli, tlatemolistli. Huan yehuajan niquihtohque ni líneas de investigación o tlatemolistli, san niquihtohque ika náhuatl, amo niquihtohque ika español. Ika español tlen achtohui quihtosnequi mediación lingüística intercultural. Ya nopa quihtosnequi. Huan ni tlen tlen ni tlatlajcueltoc motocaxtia gestión, planeación y revitalización lingüística. De Castilla, tlahtoli. Gestión, planeación y revitalización lingüística. La tiene que chicahualtizo totlahtol, porque ahí ni línea de investigación. Huan ni tlen tlateipa ika Castilla tlahtoli o pinotlahtoli, motocaxtia enseñanza y aprendizaje de la lengua. Ini. Tlahtoltlamachtilistli o tlahtoltlamachtili, enseñanza y aprendizaje de la lengua. Catlia lengua, náhuatl, la lengua náhuatl. Bueno, ¿qué es que ipati? ¿Qué es que ipati? Nicani, eltoc. Para mexicanos, ajá, Mexica Ewani o Mexico Ewani, tlaxtlahuase 1165. Que más tlaxtlahuase ni 1165 y quinmaca, quinmaca derecho o les niquitos, quincahuilia, maquichihuaca examen. Ajá, maquichihuaca examen. Niquitos nequi derecho a examen. Que ma inijuanti momachiotisque, moneki quitlehcoltice no pa comprobante de pago. Quitlehcoltice, bueno, payo, huelis, que ma quitlehcoltisqueya, huelis calaquise noche y ni ama tlen monequilia, noche amatl. Ajá. Huan tlen tinome o extranjeros, inijuanti tlaxtlahuase 3406, y ani tlaxtlahuase tlen extranjeros. Papaxcana mexicanos, achiquentzi, achiquentzi, este, achiquentzi tlehco. Ujú. Y ahí no, tlaxtlahuase. Ahora, tlen niki nimechilhuis, que ni maestría, se xihuitlaya que más motlapoc nopa convocatorias tlen CONACYT, tlen quihlia PNPC, motlapoc pan, pan este, pan marzo o en abril. Niquilamiqui hueles que también marzo o pehuaya abril. Huan tujuante apenas fuicayaya ome metzli pan patipehque pan febrero. Huan pan marzo, 20 de marzo, este, así cocolistli, peji cocolistli. Ajá. Huan este, ticalaquique to amas, noche amat, pero amo miak meki tficayaya san ome metzli. Miak tlamanti techpolihuiaya, amo tpiaya no pa tlen tutorías o asesorías, ahí motpiaya no pa este, colaboración, convenios, vaya, sequinoc, sequinoc. Ya no como monequiliaya, huan miak tlamantli, amo tpia se generación tlen motlamiltihtoc. Miak tlamantli tlen techtlanilihque, huan yeka amo tikala, amo tihuelque ticalaqui, pa no pa, no pa PNPC. Pero nada más tiyehyecoa que tamachiwa que na tihueliste ticalaquise, pa nada más tpia miak, miak amatl, así toc amatl tpia. Huan tlamotlapos convocatorias pan abril, o mayo, o marzo, o abril, tihuelice, titlalice ni programa, pan convocatorias tlen PNPC, pan patiniquisquia, manochi tlen momachtias nicani, tlen, tlen calaquise, manohkia maquipiaca PNPC, no pa techmaca se melahcayotl, igual es visto, se derecho, se melahcayotl. Este, huan ya no pa monequilia, ya no pa monequilia. Huan, ¿qué es que tlaxtlahua pan se semestres le mismo machtia? Tlaxtlahua 5700, pan se semestres, chicuasen metzli. Ajá. Amo, amo tequintlalilia inin tomintzi, temática, tlaxtlahua no pa, no, no pa tomintzi, huan saya ino. Pero que más quichiwa se curso, temática motlapoa se curso, huan tlamoneki tlaxtlahua se ni momachtiani, no pa yo tikui, pues tomintzi. No pa yo tiquitzquia. Pampa ni tlen momachtiani cani, kiselique se curso neca Colombia, titlaxtlahque, huan no pa yo tiquitzquihque tomintzi. Huan nohkia ni tomi tlen, tlen, tlen temaca momachtiani, ni pampa motequihuia para pasajes, Gastos de viáticos. Huan nojquiya motequihuía pan sequinoc tlamantli, ajá. Pero nama pampa onca cocolistli, nochi tequitl quichihuaj ica Zoom, yeka aquin tlamachtia, ax huelis yuhuij neka nepa Tequila. Huan yeka quej nopa tlaxtlahua, pero tlen tequiti pan magisterio, tlen maestros de educación indígena, sequij kinemilijtoque, huan quipixtoque se reembolso, apoyo de reembolso, tijía. In, temaca factura, canin, canin, canin infanti, tequiti, huan quinmaca se pistomintzin, se pistomintzin. Nepa quitocaxtia recursos de bolso. Pero pampa inijuanti calajque pan se convocatoria. Tlenito maestría, ome, ome, mo, tlen, tlen tlamachtia quipia nini apoyos, tomintzin. Pues ya ini, ya ini nihneki, nihneki maquimatica, tlen aqui quineki momachtise. Huan huelis motlanilia tlachquetl amatl, tlachquetl amatl huelis quitlejcoltise. Pues achtohui nihneki niquinilhuis que moneki maquipiaca se quema. Pampa oncah cocolistli, oncah cocolistli, ax tiquinselhuilise ini ama, en físico, ax huelis tiquinselhuilise ini ama. Moneki maquitlejcoltica pan internet, pan ni liga tlen nextic, nopayo moneki maquitlejcoltica. Huan tlachquetl huelise quitlejcoltise, nicani ama, nextis tlachquetl amatl monequilia. Monequilia maquitlejcoltica, se amatl tlen quitocaxtia, acta de nacimiento, entonces neki kan, kanij tla, kanij tla, kanij neski, kanij tlacatqui, ni aquin momachtia, acta de nacimiento moneki maquitlejcolti. Nohkia moneki maquitlejcolti se comprobante de pago. Ajá. Tlen tlan tlaxtlahuas, tlan, tlan tlaxtlahuas, ajá. Internet nopayo moneki kimaka se amatl, moneki tlaxtlahuas, huan nopayo moneki kitlejcoltis ni amatl tlen kitocaxtia amatl kanin nesi tlaxtlahki, comprobante de pago de examen. Ya no monequilia. Sello tlamanti tlen monequilia maquitlejcolti, nochi i amatl tlen kipia tlen currículum, currículum monequilia. Sello kama tlen nohkia monequilia se amatzintli kanin kitlalis kenke kenke kineki momachtis o tleka kineki momachtis, ajá, pa ni maestría. Kitocaxtia carta de exposición de motivos. Ajá, carta de exposición de motivos. Nohkia monequilia título profesional de licenciatura. Huan tlanax kipia ni amatl y título profesional, tlanax kipia moneki maquitlali se amatl, que, que estos que en trámite, esto que en trámite, ni tlamantli, entonces neki que ahí mo, ahí mo kipia y título, pero ki, moneki kipia se amatl, kane, kane kistos, que momachtik nikani pa ni maestría, pa ni licenciatura, pa licenciatura. Moneki kitlalis. Certificado o constancia de calificaciones. Ni no que hay pati, Santiago Lipati. Certificado. Se ama, se yo kama, le monequilia carta de recomendación, tlen sea académico. Nikani itztoc tlamachtiquetl Santos, Santos huelis quinmactilis nohkia tlen momachtique pan ubi gestión intercultural para el desarrollo, nopayo huelis Santos temachtia nopayo huelis quinpalewis de nopayo tlen quineki momachtise, ajá. Se carta de recomendación. Nohkia monequilia se carta de recomendación, pero tlen se tequiwa o tequiwe. Se comisariado ejidal, agente municipal, o presidente municipal, o secretario municipal. Se tequiwa, moneki ma quitlali se carta de recomendación. No chine amatl huelis quitlejcoltis, cani huelis quitlejcoltis, nica cani ni misnextili, nica cani quitoa triple w punto u v punto m x diagonal escolar diagonal posgrado enero 2022 diagonal. Nicani Tlen kipia convocatoria nopa welis kipepechose huan nopa welis kalakise kitlejcoltise nochi niamo. Monequilia nohkia se ixcopincayotl. Nikani nohkia kijtowa se ixcopincayotl. Nopa san tlawel ipati pampa kena monequilia ma kitlejcoltika. Nikani kijtowa. Bueno, nikani kijtowa kani tlaxtlawase, huan, pero nikani kijtowa xitlejcoltikan se yankuik ixcopincayotl. Ah. Entonces, neki moixcopinase, huan nopa kitlejcoltise. Ah. Kemantika nopa computadora, nopa computadora kipia se camarita, nopa igual se moixcopinase. Ah, o tlan kipia se ixcopincayotl, nopa mokixtilijkeya, igual se kitlejcoltise. Moneki se yankuik. Pampa tlen kinextise se ixcopincayotl tlen secundaria o tlen preparatoria, xkualtia. Moneki se yankuik ixcopincayotl. Y ahí no monequilia nochi amatl tlen moneki. Huan nikani moneki makitlachilikan ni convocatoria, ni tlanonotzalistli, huan nochi wala pan tlen tonal moneki kitlejcoltise. Kipia nochi ni semana, nochi ni semana, hasta lunes, lunes 4, lunes naui, tlen metztli, octubre, no, no huelise kitlejcoltise, pero la que nequise kitlejcoltise pan 5 y ni ama ayueltías pampa, motzacuas ni tepoztle. San huelise kitlejcoltise sequino kama tlen tiquintlatlanilia, pero tlen ni registro motzacuas hasta pan naui tlen metztli octubre. Huelis se tlaxtlahuas huan kino nama mostla huan nopeka ipan lunes motzacuas ayojana huelis moamatlalia. Kena moneki matlaxtlahuaka pampa tlan huan kematlaxtlajkeya makitlejcoltika nopa amatl, nopa amatl tlen kimakase, nopa yo huelis kitlejcoltise. Comprobante de pago, ya nopa moneki makitlejcoltika. Pampa ni tepostli que makitlejcoltise, huelis kinkahuilis makitlejcoltika sekino kamatl. ¿Ah? Ah, cualtito, kena, pampa, san kipia huan kino ni semana tlehuala, lunes, martes, miércoles, a chicueyis o chicome tonali tlen, nahui tonali tlen octubre, huelis moamatlalia. Ena, huan nochi ni tonali, nochi ni tonali, nikani, ni tlatzintla, tlatzquito. Ni tlatzintla, tlatzquito. Nochi ni tonali, tlen tiquintlapanilia, kema moneki kitlejcoltise. Nikani, nesi, toa nikani. Achto machiotilistli, tosneki tlajkuilolistli, kenikatza muijkuilose, ¿no? Kenikatza mumachiotice, nikani wala, pan tlen tonal, 10 de septiembre hasta nahui tlen octubre, mahtlactli tlen septiembre hasta nahui tlen octubre. Teipa nikani ktoa kenikki huelise kitlejcoltise ini ama tlen ika tlaxtlaua, comprobante de pago, nikani wala, del 10 de metzli septiembre hasta pan 5 de octubre, huelise kitlejcoltise. Pero tlan huelise kitlejcoltise achinima, achicuali, papa, no, huelise kitlejcoltise nochi ini ama. Tlaxtlaua o ama kitlejcoltica, papa que mantica san poliwi seki polos no pa ama. Nochi nikani wala. Huan nohkia no, no, ni como, ni, ni este, ni, ni tenonotzalistli nohkia wala ika español. Nohkia wala ika español. Lan, aquí ax más huele tlapoa. Ika nahuatlahtoli, pues nohkia huelis quitas ika español. Huan nochi nikani etecpantok, etecpantoque, tlen tonal moneki ki axitis nochi ni tlamanti tlen nikani tlalia. Nikisas, wa a ver, tlan huelis nitlalis ika español, pampa, nohkia, pampa, tlan aki, aki, kineki kiitas, nohkia huelis kitlachilis. A ver ¿Quién quita? ¿Quién ese? Kena, ¿cuál es ese? Ajá, nikan nesi, nos quedan igual, igual, nikan igual la convocatoria, nikan igual las líneas de investigación, nikan igual las, ni mochiwas ni tekitl. Bueno, nikan igual las que es kitlaxtlawase 1165. Guanguala, efectuar el pago del derecho de examen indicados en el formato de pago del 10 de septiembre al 5 de octubre. ¿Ah? Guaní registro del 10 de septiembre al 4 de octubre. No chinican iguala. Teipa que ni katza huelice quitlejcoltice se inixcopinca, nicani, pani sistema quinilhuía que ni katza huelice quitlejcoltice inixcopinca. Nicani hacer la fotografía. Toa. Guanteipa, en nohkia guala que ni katza huelice quichihuase examen, examen en casa. ¿Ah? Ni examen en casa ya no patentliquilía exani. Papa ni examen, examen, examen de náhuatl, exana, ni sello, ni exana, huelice quichihuase, pan 28 de mes de octubre, pero me payo muchihuas presencial, moneki yase, yase nepa pan Universidad Veracruzana Intercultural, bueno, payo tiquín, tiquín tamachihuase, no chitlenasise, guan tiquín chihuilice ese examen, y canahuatlahtoli. Bueno, payo, no quiere tihuelice, tiquín chihualice, tiquín chihuilice entrevista. Tlen, tlen techcamahuice, nicani, tlen mechtitlanilice se amatl, huelice entrevista, ni huelice quichihuase ika Zoom, por Zoom. Pero tlan se hasta ax huelis ika Zoom, pampa ax quipia cuali conexión, tihuelice, chihuilice entrevista, pan 28 del mes de octubre. Anoche Guaní ni examen, tamanco kena ni- moneki mochiwas teixpa, guanquino, kena moneki yase. Kena moneki yase pan, pan este, pan 28 del mes de octubre, pampa no payo, pampa ni examen, achiquenchi huescawa. Ajá, ni, ni, ni examen, tequilía exana, examen de habilidades del náhuatl. No, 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 ni tlamantle, achiquenchi uitlan tichihuase pan internet. Moneki, moneki yase no payo, o no payo tiquincentilice, o tiquinchihuilice, ni exam, exana. Guan yelta unojica nahuatlahtoli. Nochi el canahuatlahtoli ni exana, nochi, nochi, nochi canahuatlahtoli. Ajá. Axcana quichihuase ika español ni exana, exana ika náhuatl. Ika náhuatl, ajá. Ika náhuatl, kena, pero ni, guan ni sello tlen niquilía exani, exani, que namuchihuas en línea. Ni exani, ni sello, ni exani muchihuas, nicani tlatzintla quitoa. Estuvo copolose, pampa. Nicani techilhuia que nicatza. Nicani esto. Nicani registro en línea de aspirantes del 4, del 10 al 4 de octubre. Pago de derecho de examen del 10 de septiembre al 5 de octubre. Subir comprobante de pago del 10 de septiembre al 5 de octubre. Aclarar pago, what is, what is ash, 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 asnesia, aclaración de pago, del 10 de septiembre al 7 de octubre. Subir comprobante de residencia, ni amas no que pati. Se constancia de residencia, pago de luz o de agua, caniquistos, cani, cani icha, ni, ni, o se tla, tla amo tlaxtlawa, luz o atl, hueli se jefe de manzana, que maca se, se residencia, carta de residencia, ¿no? O se comisariado. Subir comprobante de residencia del 10 de septiembre al 7 de octubre. Anexar fotografía del 10 de septiembre al 11 de octubre. Pero, tla, pero, ¿cuál es el esquema que te cortica no chinima, chinima, pampa? ¿Cómo te pias, mi ascahuit? Anexar documentos, cantidad de documentos, ya ni tlen acta de nacimiento, currículum, carta de recomendación, no chinita más de niquitotoc, ni cani moneki que cortice. Generar credencial de examen del 8 de octubre al 12 de noviembre. Entrevistas. Tlanextitlanilice ese correo, nani huelis nitales, entrevistas, pan 21 al 27 de octubre. Pero tlaxnextitlanilice yonce tlajuiloli, oaxaca, moneki, pan 28 de octubre, no puedo tiquinchihuilice ni entrevista. Exana de habilidades, examen de habilidades del náhuatl, Exana, 28 de octubre. A las 9 de la mañana, Tipehuase, Nupayo, yacen. Huanicane, examen 3 en línea, Exani, Exani, Exana, Exani, 13 de noviembre, no Juan 13 de noviembre. Publicación de resultados, 7 de diciembre del 2021. Huala y Canáhuatl, Huala y Castilla, Tlachtoli, español. Hay ticalica y inglés, papá. Uy. Pampa pone que Tlalia y Canáhuatl, Tlachtoli, Juan Castilla, Tlachtoli, Pampa Miaki, Cani, Toque, Juan, Techcaqui, Techcaqui. Kena cualtito, tlaxcamati, tlamachjet, huanquino pampa titechnextilia, keniji nopa telpocame pehuase moamatlalia, huanquino nopeca tiquin nohnotza, tlamomachitoque, náhuatl tlahtoli, cuali tlahtoa momachtije se maestría, y mojuanti tlamachjet inquitemoa se acaya tlen tiquitose, tlen momachtije ipan intercultural, so tlamomachitoque economía, so tlamomachti antropología, o cuali tlahtoa, so momachti tlen psicología, cuali calaquis. Kena, kena cuali calakis tlen tlen momachtoque humanidades, tlen filosofía, historia, antropología, lingüística, pedagogía, no cuali, psicología. Normales. No tlen kipia licenciatura, nochi, nochi cuali calakis. San moneki ma, ma tlahtoka ika náhuatl. Ma tlahtoka ika náhuatl, yani, ya, pampa, más que momachtihtok se pedagogo huelis, pero titlamiltihtok. Pero tla axkamati náhuatl, axtlatoa náhuatl, axkikuamachilis tlamachtilistli clases ika náhuatl. Pampa nochi clases, nochi tlamachtilistli, todas las clases se desarrollan en náhuatl, entonces es importante que hablen en náhuatl. Yeka tikintlalilia ni exana, exana, papá. Nikani tikinyexyekoa. Ni exana kipia kehua que kehua tlen iguala para marco común europeo, dominio de idiomas e idioma, tlen B2, ajá. Papá, tiene que más atika kanahuatlahtoli. Nikita kitlalanki ima, Daisy. Kena. Contactos. Adelante, Daisy. Sí, gracias. Solo para complementar por lo que escuché de Rafael, más o menos comprendí ahí algunas cosas. Sí es importante que los interesados en esta maestría hablen el idioma náhuatl, no solo que sean nativohablantes, sino también puede ser alguien que no siendo nativos de nuestros territorios, pero que estén interesados en el estudio de la lengua, pero además de que sepan hablar el idioma, que lo comprendan, como ya decía Rafael, tengan también esta oportunidad. Por otra parte, uno de los requisitos que se solicita es que tengan un promedio de 8 mínimo a nivel licenciatura. Puede ser la licenciatura que sea, no importa de qué área de conocimiento hayan egresado, pero sí tener mínimo 8 de calificación. Y pues bueno, se presentarán para la entrevista, ¿sí? La entrevista y conocer un poco como el interés que tienen por desarrollar un tema de investigación e intervención. Y pues bueno, estar ahí al tanto de las fechas de exámenes, tanto el examen del Exani que aplica en la universidad, que es un examen de conocimientos generales y de investigación, básicamente, y el Exana, que es el examen de habilidades de la lengua náhuatl, que justamente se quiere conocer justamente si cuentan con las habilidades y el dominio que se requiere para esta maestría, porque las clases se desarrollan completamente en náhuatl. Solamente eso quería complementar. Gracias. Perfecto, pues muchísimas gracias, Kena Tlaxcamati, Nopeca Temachani Daisy, Joaquino que se titzactiasegia, Joaquino Rogelot, Citlenon quisa y Panmoyolo, ten tiene con el guía nopeca nochi momachtiani tlequinequisquia, calaki paini tlamahui tlamachtili. Ema tehuatzin temachtiani Victoriano, nesa tepan caxan yayo, yayo se Osektenkixti itech inin tiotlak, ne sanwel niyolpaki, kampa ne onimomachti ne filosofía, satepan ompa onechmachtihki ika nahuatl se xiwitl iwan ompa opehki inon no asitilistli noso notlayeyekoli nikihtowa tleka amo niktemowa okse itla tlen ika nikyolchikawas notlahtol, satepan okiski inin amatlajkuilotl noso itech periódico, itech Face, itech WhatsApp, itech nochi, satepan onikihto, axkan kemah, axkan kemah nikchiwas inin examen kampa onikchi se diplomado ne UVI, Facultad de Idiomas, kampa nikihtowa nechpoliwi nopan, poliwi ma niyolchikawi notlahtol, iwan satepan onimoka itech inin maestría, nikinmilia nochtin noyolikniwan tlen akin kinekiskeh kalakiskeh, amo ximotekipachokan, xikchiwakan inin tlanonotzalistli noso examen, exana iwan anpankisaskeh, kihtowa nikan nochtin sewiliti sekchiwas inin examen, amo onka owihkayotl, amo onka, monekiltia ma sekpevalti, noso ma semomachoti, ma se motlapowi tlen yayotechnextili nikan temachtiani Rafaeltzin, ma se motlapowi, ma se momachioti, iwan satepan ankichiwaskeh examen, inon tlen sekixpantis tlenon tehwan sekonmati. Axkan yayotechtlapowi nikan temachtiani Daisy, kihtowa monekilia amo monekilia ma tlapowakan tokniwan akin kalakiskeh itech inin maestría, kampa ma kahsikamatika tlenon motlajtlanilia, ma tlakakikan, noso nochi inon monekiltia itech inin amaiswatl, noso itech inin machiotl, kampa nikinmilia noyolikniwan akinmeh chanchiwah nikan nochtin Mexicotlali iwan oksekimeh altepemeh, ma sekchiwakan, ma sekchiwa inin examen, ma sekyeyeko, amo ma semokawa ijkon, ma sekyeyeko, ma sekchiwa inin examen, iwan satepan ankitaskeh anmokawaskeh iwan xikyolchikawakan totlahtol, ne yay onikchi examen, onimoka, axan nimoyolchikawa iwan nochtin noyolikniwan, setikipanowa sa sekan, amo onka owihkayotl, semopalewia, amo nikahsikamati nikilia temachtiani Luz, amo nikahsikamati Norma, temachtiani Rafa ijkon, monekiltia ma semomapalewi, tlen kipia nikinmilia noyoliniwan, amo ximotekipachokan, ma pankisa totlahtol, axkan yoyahki totemachtiani, weyin temachtiani, Miguel León Portilla, yehtzin otechtlapoli inin ohtli, tlen kipia tefan se asitilis noso ma sekyolchikawi totlahtol, ye yayokichi mieki amame satepan, axan monekilia ye ne, ma nikpevalti inin nemilistli ika inin nomaestría iwan notlahtol, amo kieman nia matlami. Sa in nikihtowa tehuatzin, tlasokamati miek. Tlasokamati, Rogeliotzin, nojia Norma Cuadra, ¿kenon tikihtowa tlenon tikinilwis nopeka toyolikniwa tlen kinekiskia momachtia kalakis neka uan ya se mochantiti, mochantlaliti nepa Ahuilizapan, son neka Jalapillas o nepa Tequila? Tlamachti pues mamomachtikan kualtzi este kualtzi tlen tlen techmachtia nika itech maestría ipan totlahtol uan ipan tonemilis, kualtzi nochi tlen tlen tlamachtijkeh tech techititia uan este pues ken kihtowa noyolikni Rogelio este amo ma mamo mamotekipachoka pampa tla examen kichiwaskeh pues makichiwaka kema tlayakapankisaskeh, ma seki tlayakapankixti totlahtol, ne nonijki pampa onikchi examen pues onimoyejyekowaya pues kenin nikchiwas, tlen nitlanankilis, amo tlanimati ne ne nelia este onimomachti nahuatl ya ya iniweyi amo desde tzikitzi onimomachti pero ya este ya pampa ya iniweyi pehki nimomachtia nimomachtia uan entonces onimomachti tlen náhuatl de la Huasteca uan náhuatl de, de nigan de, de la zona centro. Pampa onechtlalilihque pues este examen nesi onechtocaro tlamachti doctor Rafael Nava onechtlalili examen, pues amo onicmouili niquihtowa pues quema nitlananquilis tlenon este nech, nech, nechtlahtlanis uan, uan nili o, o este o se tlayacapanquisque uan cualtzi o se este sequivica inin ohtli ya, ya itlamis ya polivi este ya sa tipitzi ya este inin maestría ya tehua ya itlantok, axan ocseki mapanoca mamomachtica. Ika amo ma se ikawili ma miki totlahtlol, ma se kitlayikapanquixti, ma se tlapoua, ma se tlajkuilo, ma se amapoua, nochi inon kualtzi pampa kualtis se kinmititis este koneme kemih ne nitlamachti kualtis se kinmititis este tokoneuan tlen se kinmachtia ma momachtikan, ma tlapoua nahuatl, uan nelía axan nimotlapowia iwan koneme tlen nikinmachtia uan kijtowa quema este tehjuan kualtzi este se ikaki titlapoua este tlamachti, tehjuan igual nonijki se kineki se momachtis, entonces nochi tlen tla kineki momachtiskeh pues ma momachtikan uan kitaskeh este amo ohui inin maestría, pampa ya kalakiskeh ya este kitaskeh este melahkayopa nochi tlen kualtzi tlen techmachtia uan pues amo ohui, nelia amo ohui, tlasojkamati tlamachti. Tlasojkamati, Norma. Niki, Luz, techonkualili tlenon tinekiskia tikinilwia nopeka toyolikniua tlen momachtisneki inin uan amo ma majmahuikan, ma kalakikan, ma moamatlalikan. Tlen nochte tlahtopan kineki momachtiskeh ipan inin weyi tlamachtiloyan ipan maestría tlen ipan totlahtol iwan tonemilis, ma moyolchikauaka, amo ma moyolkokoka, kuali kalakiskeh, kuali kichiwaskeh inin tlahtlanilistli, melahkayopa amo owi, moneki tlatitlapowan tonahuatlahtol, amo owi, tlali amo se tlapowa kema tipitzi techouijtilihtias, tla pues tlamokauaskeh tlen kuali iwan ijkon moyolchikauas inin tlamachtilistli tich inin Universidad Veracruzana, iwan moneki matiyolitika okachi, amo san ika maestría, chamo axan kiyolitis maestro Rafa, ne ayakmo niyejyekowa nichiwas doctorado, pero maestro Rafa chamo kiyejyekos iwan maestra Daisy, iwan Lorenzo, iwan Angélica, iwan nochten, makichiwaka se doctorado, axkin ya pejki maestría, axan poliwi doctorado, chamo kualtis moyolitis, inon neni, inon neni moyejyekowa, tla neni kijtowa ayakmo kualtis neni momachtis, oksekimej momachtiskeh, iwan ijkon ika miak pakilistli kemih tehwan tikateh, kan otikalakeh kema tipitzi kemih otikmowiliayah, iwan ne nonihki onimoyejyeko, tlen nikchiwas, ne yowejka onimomachti, axan kenemi nimomachtihtias, kenemi nikchiwas, chamo samo, como dicen, no la voy a hacer, iwan ompa kanin opehki techtlania ika nahuatl, nahuatl, ompa kanin ne onikitak kuali inin tekitl, kuali inin tekitl tlen techmachtiskeh, tlatitlapowaskeh tonahuatlahtol, tlapaktia iwan nikan tinehnentokeh iwan tlen nika ijkuak okaua iwan okawaskeh nahuatl, pues nikan nikateh kuali paktokeh, iwan ikin ilia nochten noyolikniuan tlen nikan de oksekan witzeh, wehka, tlakinemi momachtiskeh iwan panoltiskeh nochi inin tlahtlanilistli, wilika mokawaskeh, wilika moneki makiyejyekoka, amo makilkauaka tonahuatlahtol, nochipa matitlapowaka ikan tiaskeh, ikan tonahuatlahtol, iwan ijkon nochipa tikyolitiskeh ik nowia, tlasojkamati miak. Tema tlasojkamati, Temachtiani Daisy, ¿algún comentario final, una reflexión y la invitación a que se inscriban a esta maestría? Sí, gracias. Pues quienes nos escuchan, pues dejarles ahí la información, pues bueno, que se animen. Creo que será una generación, una segunda generación que esperemos que tengamos posibilidades de regresar. Esta primera generación, pues desafortunadamente no tuvimos el encuentro presencial, pero se ha estado muy pendiente de tener las clases los viernes y sábados programados de forma virtual a través de la plataforma Zoom, pero seguramente habrán otras posibilidades. Esperemos que algunos estén interesados y pues bueno, la Universidad Veracruzana es una institución pues reconocida y pues estamos justamente pues trabajando para que también el título pueda generarse completamente en náhuatl. Es una gestión importante que se va a hacer. Y entonces yo creo que que es una oportunidad para seguir fortaleciendo la lengua y la cultura náhuatl, porque los eventos que se han realizado para los créditos extracurriculares también han sido en náhuatl. Por ejemplo, los encuentros de nahuablantes, que año con año se sigue haciendo y pues bueno, creo que esta maestría va a ir creciendo, los vínculos interinstitucionales, los vínculos con los académicos va a fortalecer y seguramente esta primera generación va a enriquecer aún más las generaciones próximas. Entonces ahí está la invitación. Muchas gracias. Muchas gracias y nos invitan al mole el día de la entrega de los títulos, al guajolote. Melahkayopan tiwitz. Amo san techkajkayahuas axkin tihtowa timitzyekoltiskej mole, tikchihuaskej mole, barbacoa, timihtotiskej, tleka amo tixtonaskej se hueyi ixtonalistli tikchihuaskej, tleka amo. Cuali, cuali, tlasojkamati. Aquí no. Temachtiani Rafa, ni maestría welis motlapos ipan de Tepoztocatzahualli, ¿hay la posibilidad de que se abra en línea? O aún no? Bueno, si las cosas siguen como están, me imagino que sí, pero ¿están viendo esta situación? Justamente preguntaban desde Jalisco, Armando Martínez Ángeles, que está interesado en cursar la maestría, pero si se hace en línea, porque se le complica estar viernes y sábados hacia acá. ¿Tlen tikonanquilis? Seki tlen Jalisco o tlen Huasteca tiene como machiste para mi maestría, pero achikentzi huehca para hualase. Huan yeka timotlapohuihque ika nochi tlen titlamachtia ipan ni maestría, huan tikita welis mochihuas tikilía semipresencial. Kijtosneki ni semipresencial o ax nochi, amo nochi, amo nochipa itztose nopayo kani motlapoa ni maestría. Kijtosneki que tihuelise titekitise ipan Zoom, huan nohkia pan se semestre huelis kena monequilis ma monechikoka se vuelta que más peguase, que más peguas tlamachtilis. Huan teipa tikinmachtise nochi ika Zoom, huan huelis que más tlamis, huelis hampa tikinnechikose. Pero tla se axcaya huelis hualas, huelis nohkia que más titekiti, huelis motlalis pan tokatzahuali en línea, pan Zoom, ajá, huelis. Nochi ya nopa tiyehyekoah pampa más que yas ni cocolistli, tiyehyekoah que huelis titekitise pan Zoom. Huajca yeka tlan ni tlen Jalisco kineki momachtis, ma momachioti, tlen nohkia tlen ne Huasteca, tlen se itoka Porfirio, tlan techkaki, ma momachioti, pampa ni maestría motlapos para tlen nahuatlahtoa. Nohkia tlen Sierra de Zongolica, tlen techtlakakilia, tlen neka huejueyi altepejmeh, ma momachiotika. San tikpias ni semana, pampa monequilia ma moijkuiloka, ma moijkuiloka. Kena, cualtitoc tlamachtiquetl, nica itztoc Dominga Cruz Reyes, huan quino Dominga, tipia se tlatlanilistli, tiene tiquintlatlanilis ni tlamachtiani, huan momachtiani se tlamantli. Sempa nimechontlajpaloa kapakilistli nochi tlen nikan initztoken tlamachtiani huan momachtiani, huan nohkia tlen techkakij nikan yehuantin nikan tohuampoyohuan pan Facebook mechtlajpaloan pakin pampa mechkakij nochi ken yahtiahtok ni tlamachtilistli nelnelia tlauel nesi owij ken panotoken, pero aman kena kitlamiltijkenjia, huan aman poliui sekinok tlen peua kipeualtisen, huan nikan techtlajtlanian nojuan, mechtlajtlanian imojuantin kijtowan tlan keski ke huak nikan techtlajtlania tlamachtijketl Eusebia nohkia, kijtowa keski ipati tlen se semestre ni tlamachtilistli, huan seyok tlajtlanilistli nohkia techillia nohkia yaya tlamachtijketl Eusebia, san nika nijkuapolohki kentzi, ajá. Ya techiliaya kenijki kenijki mechmachtiah nikan kijtowa. Uan nikan tihkahkenhya kenijki intlamachtiah nochi ika nahuatl, nochi kikakin ika nahuatl, uan kehuak nochi nochi keh nopa yahtia, uan tlen tlamachtia nihkaki nochi nahuatini. Pampa nihkaki itztok se, eltok se línea tlen investigación tlen kiihliah enseñanza tlen tlen ka totlahtoli kehuak nochi tla tlamachtilistli ka tlahtoli, huajka ka tonahuatlahtol ya nikan motlalihtok. Huajka nikan na na nonihneki nitlahtlanis tlan tlan kena kiwikan kehuak keh ni kehuak kiwikan pan nopa tlamachtilistli tlen didáctica, pampa tlawel poliwi, tlawel poliwi miak tekitl tlen tlen didáctica kehuak ka totlahtol, ka tonahuatlahtol pampa onkah miak nahuatlamachtilistli aman pani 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 xiwitl uan tlen panoktok xiwitl, san tikitah nochi onkah memorización uan onkah tlawel kehuak ken ken se tlamachtia axke uan poliwi monehnemilis ken ken titlamachtis en tojuantin, tojuantin tlen tinahuatinin, ken titlamachtis pampa nelia tiowihpano pampa axonkah miak kehuak ni tlen ka se tlamachtis. Huajka onka poliwi miak ajawili pan pan nohkia pan itepostokatzahuali uan miak sekinok tlamantli uan naniknekiskia nihmatis tlan tlen tlen momachtian pan ni línea kiitah nochi ya nopa, pampa na nonihnekiskia ken tlan tlan nelnelia mochiwas nika tepostokatzahuali no no welis nimomachtia pampa nelia owi se yas nepa Tequila, ax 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 nechkatzin, aha, pampa tlawel wehka, uan nohkia pampa titekitin uan yayeka uan no tikinpia kehuak tokoneuan huajka tlawel tiowihtin, huajka na na nihnekiskia nihmatis tlan nohkia kiwikah ni didáctica, didáctica de lenguas kihliah kakaxtitlahtoli, ka totlahtol kehuak kenijki welis se ka tlamachtia ka se tlahtoli, ya nopa nihnekiskia nihmatis uan tla no kipian kampa kiyejyekowan ken kichihtiaseh nochi materiales didácticos, kehuak tlen ka se tlamachtis ka nahuatl. Ya nopa nihnekiskia xinechonnankilika. Ax nihmati ahkia welis nechnankilia. Tlamachtijketl Rafael monekis ta. Ah, bueno, Pampa nihneki nihkakis nochi ka nahuatl. Pampa nochi tlen techkaktokeh nochi ka nahuatl. Nahuatl kena. Onka ei nihkuamachili o nikasikamatki ei ei tlahtlanilistli techchiwilia. Achtui keski keski tlaxtlawa ipan se semestre pan chikuasen metzli, chichikuasen metzli keski tlaxtlawa. Tlaxtlawa nochi momachtiani 5700. Ajá, más o menos. Temantica 5650, pero nani ya llegó a que 5700. Tlaxtlawa. Pan se semestre. Uan tlen nopa la kenikatza tichiwa tlamachtili nochi tichiwa ika nahuatlahtoli. Más que kemantika tipoa se amochtli tlen wala ika pinotlahtoli o castillahtlahtoli. Tojuanti tijkuahtlalia, tlen akin momachtia, titlahtlachilia, uan kemah kinextia ininteki, kinextia nochi ininteki ika nahuatlahtoli, uan nochi mochiwa ika nahuatlahtoli. Seyok tlamantli, tlan titemachtia nohkia nopa tlen tikilia didáctica o enseñanza de la lengua. Nineki nimechilwis que onka ome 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 tlapehpenilistli, diría optativas, kanimomachtiani kipehpena, tlen optativa o tlen tlapehpenalistli welis momachtise. Uan onka se pani optativas tlen se, nikani kiwika, welisi kipehpenase se tlen motokaxtia traducción, tlahtolkuepalistli, traducción. Seyok motocaxtia iniciativas y acciones para la revitalización del náhuatl. Kenijki tiuelise tihyolchikahuase tomaseualtlahtol. Huan nicani tlen ta titlatlania, enseñanza del náhuatl como L2. Ajá. Pampa más que titlahtoa ika náhuatl, pero amo nochi tiuelis titlamachtia ika náhuatl. Ajá, más que tihmatis náhuatl, nipaxtosneki para tiuelis titemachtia. Moneki tihmatise kenikatza titemachtise ika náhuatl. Enseñanza del náhuatl como L2. Ajá. Tena que kineki momachtise náhuatl, nipaya uelise kalakise. Huan nohkia onka seyok tlamantli tlen motocaxtia ni tlapehpenili A, optativa 3, kalaki nikani, enseñanza del náhuatl como L1. Anochi tlen náhuatl tlahtoa, ni tlen nikani mosentilihtoque, ni tlen momachtia, ni tlen momachtiani, kiuikase, ni kiuika ni enseñanza del náhuatl como L1. Nohkia nopayo kenikatza temachtise náhuatl pero tlen aquí huelik náhuatl. Huan nopa seyok tlatlanilistli tlen techchiuilia toa tlen techchiuas materiales, kena onka C optativa, optativa 2, diseño de materiales. En náhuatl, diseño de materiales. San naman seniconistos ka Castillas Tlachtoli, optativa 2, interpretación, gestión lexicográfica y diseño de materiales. Ey, huelis kipehpenas tlen akin momachtia. Huan optativa ey, tlapehpenalistli ey, y Castillas Tlachtoli, niveles niquitos, mediación comunicativa, documentación lingüística, enseñanza del náhuatl como L1, comunicación editorial, comunicación publicitaria, creación literaria. Pampaseke kimpaktia, kinyolpaktia xochitlahtoli, ken tlacuilose, no chitlamantli, ya no pa huelis quitahpenase. Samoneki kemantika kema tlen monechikoa pani maestría, kemantika kipehpena ome, ome, entonces, ah, bueno, pani semestre motlapohki creación literaria, huan tlen tocayotia enseña, tocaxtia enseñanza del náhuatl como L1. Ya no porque penque, bueno, ya no como tlapoa. Pero kena, kena onka, kena onka tani, dice, penace. Kena. Sayayno, nimitzoninpia, tlaxcamati. Tlaxcamati, nohuampoyon Rafa, san ya nopa nihnequia nikakis pampa techtlajtlania nohkia, uan yeyeka nikan nimitzonpiltlajtlanilihki. Tlaxcamatia. Huajca nikan nimechtlaxkamatilia nohkia, pampa nikan inonitztoyan towan pani nechikoli se ome tlahtoli. Cualtito, Víctor, Huanquino. tihneki Kena. tlajtlani. Kena, Huanquino, nika timosiahkawase, Huanquino nopeka nochi toyolikniwa, tlen nahuatlahtoa, tlen neka Michoacán, tlen itztoque Tlaxcala, Puebla, Guerrero, nohkia neka itztoque pan Morelos, San Luis Potosí, Hidalgo, nikan Veracruz, tlen neka itztoque ipan Sotiapan, Veracruz, huan sequinoc pilaltepetzitzi, nohkia nahuatlahtoa, tlen nika Zongolica, Sotzoncoliuhca, miak pilaltepetzitzi tlahtoan, ni Osoaltepemayo tlahtoa, ni to Osotlapoa, ni to mexicatlahtol, to nahuatlahtol, huan kino tiquinotza, tiquinmatiltia, o tlapotoc ni yancuic tequitl, huan kino mamoamatlalican, huan tlan domingo galakis nano nohkia nimoamatlalis, huan kino, huan nopeka nimechpantis. Huan kino tlaxcamati, tlamaxijetl. Nochi tlamachtiani. San se tlahtoli nequisquiani con estos. Kena. Pampa tiquilcahque, nochi tiquilcahque. Nohkia tiquinyehyecoa, tiquintamachihuase nochi tlen akin kalaquise ika se anteproyecto de investigación o intervención. Ni moneki moijkuilos ika náhuatl. Ajá. Se tlatemolistekitl, se tlatemolistekitl. Ika Castillas Tlahtoli tiquilia anteproyecto de investigación. Ni Santawel ipati, pampa, ika ya ino nohkia tiquintamachihuase. Tlaxcamati, nada más que na tlaxcamati. Tlaxcamati, Temachtani Santos, se ome tlahtoli, tlen tiquinonilhuis ni toyolikniwa. Ah, tzaktok, xicontlapo, motepos. Tepactzi, tepactzi iwan teyolchika miak nochi tlen otechtlapowihkej toyolikniwan Norma, Luz, Rogelio. Iwan totlamachticahuan Rafael, necan Daisy, Juan Tehuatzi Victoriano, nochi teyolchicahua pampa campa moneki ma aqui techcaqui, aqui me yolewa, mamomachtican itech maestría ipampa nahuatlahtol iwan tonemilis. Iwan neh nimechonilia, nimechpalewia nikonxitinihtok inin tekitl, yehua yala onikinnotzki, ya axkan siquimeh nes amo ueltic okalakeh, okinekiaya kalakiskeh, oksemi sekintitlanilis ma moyolewaka, ma momachtika, kemin amehwan kihtohkeh, sapanoa miak ipatin inin tlamachtilis tlen kitemaka Universidad Veracruzana Intercultural, tlen kualnestok itech tekiuakapan, itech tlaltikpak Tequila, kampa ompa moyakana in tlamachtilis, amo makikajkawakan kemi okihtohtiakeh Norma, amo makikajkawakan inin tlamachtilis tlen techmaka Universidad Veracruzana. Makikitzkikan, mamoyolewaka, mamomachtika, mota momati, miak ipati tlen tlamachtia ompa, yehwan tlen axkan otechotlapowijkeh, melauak yo kimatkeh kenin ipatin totlahtol, kenin moneki sekimomachtis, iwan inon itech inin tlamachtiloyan, kemin amehwan kihtohkeh, sapanoa yankuik, san tikpia se tlamachtiloyan itech nochi altepetlan América Latina, iwan tlayakantok itech nikan totlanan México, tlayakantok mihtowa, kampa tehwan tikyekixmatih totlahtol, moneki tikyekixmatiskeh, amo san titlapowalkeh san kan tiknekih, moneki matechmachtikan, iwan ijkoni tehwan mostla wiptla, maski tixpalewiskeh, oksekimeh nestiaskeh, oksekimeh kitemachtiskeh inin tekitl. Me dio gusto ver, maestra Daisy, como usted sabe, siempre hemos sido partícipes de esta maestría y nos da gusto que esté apoyando nuestra lengua náhuatl, la lengua náhuatl, porque además de ser un derecho, es una experiencia, es una ciencia, como dijo Rogelio, que necesitamos conocer los mexicanos. Yo espero que se animen muchos jóvenes. Bueno, ya tengo 2 candidatos, ojalá hasta donde estoy viendo, sí se van a registrar, y eso me da muchísimo gusto, ¿no? Porque no desaprovechemos esta gran oportunidad que nos da la Universidad Veracruzana. Y maestro Victoriano, muchísimas gracias por conducirnos en esta tarde de difundir este gran proyecto que está encabezando el doctor Rafael Nava Vite. Me dio mucho gusto saludarles y me siento bastante contento de ser copartícipe en este gran proyecto. Muchísimas gracias. Tlazocamati, güey, Temastiani Santos, Nica Techongualtlapaloa, Pan, Tlaxcala, Altepetl, Huanquino, Nica Quito, Orlando, Galicia, Se Tlapaloli, in Altepetl, Tlaxcala, Nojía, Se Tomasehualicni, Toca, Yoloxochitl, Xochicoscat, Quitoni Mechontlapaloa, Enimechtlachilito, Nica, Ciudad Mendoza, Veracruz, Nano Chinanco, Nepa, Huaxtla, Hidalgo, Cualixixtoca, Nohuampoyua, Tlamachtiani, Nojía, Nica Sequino, Orlando, Galicia, Nojía, Porfirio Gómez Mesa, Quitoni Mechontlapaloa, Minca, Nican, Santa María, Chicatepec, Veracruz, Guanojía, Odilón, Bautista Martínez, Contlapaloa, Neca y Pan, Hidalgo, Altepetl, Huanquino, Nojía, Alejandro Mendo, Neca, Xalixco, Altepetl, Quituanica, Nojía, Quinequi, Quiitas, Juantlechquetl, Mochitica, Pani, Hueyetequitlen, Quilia, ni maestría. Nojía, Agustín Hernández, Quituatla, Tlaltani, Tlaquepía, Conacit, Beca, Ayicana, Quipía, Hueliste, Ipan, Kena, Quipías, Huanquino, Motlaltaniltias, Nojía, ni Tequihuajqueme, Quinjiquiyolitice, ni Hueyetequitl. Ni Mechtascamatilia, Luz Lara, Rogeliotzin, Dominga Cruz Reyes, Güey Temaxiani, Daisy Bernal Lorenzo, Temaxiani Rafael Navavite, Temaxiani Norma Cuatras de Tzingua, Santos, Temaxiani Güey, Temaxiani Santos, Noiji Lorenzo, Nica Techtacaquelito, Joaquino Ipanine, Chicoli Seometlastoli, es el colectivo Unas Cuantas Palabras, de Chicoli Seometlastoli, Nope Quillecana, Nojia ni Tomasualicni Domingo Cruz Reyes, Eusebia, Nojia Eusebia Silva, Nojia Nopeca Tomasualicni el, Iván León Javier, Nopeca Ticontlapaloa, Nojia John García, Neca Ipan Los Ángeles, San Juan Paitztoc, Nic, Sia Gualegua, Neca Ipan Mascota, Xalixco, Huanquino, Iguaná, Nica, Nica Titztoque, Ticon, Yecana, Nihuine, Chicoli. Tlapaloli, Nopeca, Tletechtlacaquilige, Guan Techmahuizoje, Guan Xumamatlalica, ya no patiquiendo en el huía. Ximosiacahuaca, Tlamachtiani, Nopeca, Timotlapalotoque. Timopantices, Oxetonati. Tlazohcamati tlamachti. Tlazohcamati miak, Tlazohcamati, otechcaquij. Güey, Tlapalolis tlen nepa Estados Unidos, quitoba techcaque nonihki. Paltita. Tlazohcamati. Saludos a todos. Tlazohcamati Saludos, miek maestra Daisy. noyolinihuan. Mostla. Eva. Saludos. Naguechac, yo. Nos vemos. Tlaxcamatía, Vale. Tlaxcamatía. Vale, ximotiotlakika.